fo, ma mwẹ gbinna fo. Lare, ọ ti gbinna, mẹ a miẹn. Lare na nu ga gbinna. Ẹki, Ẹki. Vbọ khin? U ma unu ẹwẹrẹ vbe ẹmwẹ na. Te u ma unu ẹwẹrẹ vbọ. Ọ ma lẹ Ẹki. Izegbe, sẹ wẹ na, ghẹ wẹ, emwi ne u gualọ wa miẹn ọẹn, wa okpọ ne u gbe ka mwẹ, wẹ, ghẹ, uwẹ ne ọ tie ọmwa egbe ya gia. Ke ku wẹ ghe gbọdọ si ikpian wẹ ghe emwi ne u viọ zọ, wọ i gbe ya gia, wọ i gbe ya gia, wẹ. Ẹki, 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 Wa wa gu iran guan. Wa gu iran guan. Iran ke gbe wan yo, iran ke gbe wan yo, wa na fa gu iran guan. Iwẹ ne u ye obọ gu nuẹn. Ọ wẹ ọghọ sẹ. Vbe ọ ghi ọghọ mwẹ vbọ? Ọ wẹ ọghọ sẹ, atata fo oghin. Everywhere, pe, pe, pe. You are interfering. Basically nonsense. Ah, ah. Look, leave me alone. Go and get some home. Your time is up in this very house. One year. We soon go. Lare, wẹ mobọ si ẹzọ ne uwa vbe owa na, ne uwa na gbe ẹghẹ hia. Sọkẹn, guẹ guan. Tell me. Epa Dọmọ. Yes. Agbọn ya rẹn wẹ mẹ ru ẹmwẹ vbe owa na. I tota ọghomwẹ vbe owiẹ na, ẹki na bu mwẹ a dee. Ọ ghi rre, ọ wẹ irẹn mwẹ emwi kherhe ne ọ kpokpo irẹn vbe orhiọn. I na nọ ẹre na vbe ọ sunu. Ọ ghi vbe zẹkpẹ, ọ wẹ emwi rhọkpa. Ọ na tota, ẹ ma eva na guan. Uwẹ ne ima ya guan ni, I na do a ta ẹmwẹ ọse mwẹ ma rẹn. I na do a tama vbene ọse mwẹ ya mu unu soso mwẹ unu ẹre, vbe ọ gha rrie iwinna. Erriọ wa gele wa. Ọ mu unu soso unu, kiss or peck, de nọ khin vbọ? Ọkpa eva khin landlord. Shut up! I ma nọ ọta, ghe ne imẹ nọ ọta. De ne uwẹ rẹn vbọ re? Ma na, I ka do ẹgbẹe ke na gberra nẹ. E kiss kẹkẹ ẹ ọkpa. E kiss, peck, erriọ wa sẹ. Eh? E kiss nọ, daddy. Oh, beautiful. Beautiful. Ọni gha tama ẹn. Go ahead. A wẹ I na wa fi werriẹ vbe uhunmwu. I na nọ, I na wẹ ki, vbe ọ sunu? Ọ wẹ wa mwẹ emwi ne wa mu o. Wa mu o. Ọ wẹ, ọ wẹ ma. Ọ wẹ ọ si irẹn. Ọ wẹ irẹn te mu unu soso unu. I na wẹ vbe ọ si ẹe. Ọ wa kọn ẹn. Ọ wẹ te ọ wa wia. Ẹmwẹ ne gege wa ye obọ di wẹ yi. I na wẹ na kọn ẹn na wia ni, I na wẹ u mu nẹ. Ne ọ ko a manage a, I ma ta ẹse. Ọ wa biẹ ọre. Uwẹ ne ọ na wa ye ogua kpaegbe. Ọ wa sẹ obọ ye ọmọ ukpọn. Ọ sẹ ọmwa lele mwẹ gbinna, Izẹgbe, erriọ ya sunu. Erriọ ya sunu. Gun ẹn na. All right. Erriọ emwi na gele ya sunu a? Ẹ, baba, erriọ ya sunu. Baba, wa ya rẹn ghẹ, I gu ẹzọ ghe yeye. Ẹghẹ tie akọn ne ọ wia. Baba, ẹbọ ni khin na, irẹn gha tie ẹbọ ni mẹ vberriọ. Ẹhẹn. A wẹ ghe ebo, wẹ wẹ ghe fada. Ọkpa ya khin. Okay. Oh, wẹ te wẹ nọ ya ta. Ẹhẹn, baba. Ọ vbe wẹ unu ẹn ọ ru rre. Unu ẹn ru rre. Akọn ẹn wia. All is one and ten pence. The same thing. In fact, I ma rẹn emwi ne ọ zẹdẹ si igbinna ne uwa. I ma ghi dọlegbe ho ne a i gha gbinna owa na hiehie. Wa họn nian. Wa wegbe. Gu mwẹ hẹ mwẹ, ọ si ọmwa, ọ khama ọmwa wẹ, akọn ẹn wia. Wẹ he vbe tama ẹdẹ gha akọn ẹn wia. Mẹ, landlord, I sẹtin tọ ni ma rẹn o. I mwẹ obọ vbọ ni, sẹtin tama rẹn. Ẹguẹta, wa ọ sẹ ke. O, ẹ a ta si, wẹ ne ọ mu ẹre khian ghe ọse ẹre nọ. Obọ gu mwẹ evba. Gha fa te oha mwẹ ọnrẹn, ne irẹn ya la owa imẹ na, wẹ họn unu mwẹ dẹ wẹ, unu owa na gọgọ. Wẹ họn dẹ. Te imẹ ziengbe, te ẹkpo imẹ vuọn ọmwa na. Izẹkọ, vbene ẹghẹ ẹmwata, akọn wẹ na ẹwia. Vbene uwẹ tota kẹ mẹ na. Akọn mwẹ wia. Akọn mwẹ wia. A poultry. Ọ gha guan a poultry. Ọ gha guan a poultry. Ẹkpiti. Ẹ o, wa ya de kan fo vbe ọyu owa. Ẹki. Wẹ ọ sẹtin wa do ọna wa da. Enọ yan wa. Ne u na wa gbe mwẹ rhie mwẹ ladian. Lahọ wo, ẹgui. Miẹn ẹgui. Ẹ miẹn a wẹ ne u mu ukpẹ soso mu unu. Uwa wa wa. Erha vbe aro asọkpa dẹrọ. I khian de simẹnti. I na wẹ ki, gie gie mu ukpẹ sẹ unu, vbene igho kherhe na vbe gu ẹmwẹ obọ na. Ẹko mwẹ rhiẹnrhiẹn. U na wo unu gbain. I ma vbene a ya tama wẹ hẹ. U ma rẹn okhian tama mwẹ hẹ. U ke gua ya tama Isọkẹn. Hẹn? Ne ikọ na do gba ye uhunmwu. Ghẹ imẹ, imẹ hẹn nọ ọta na nian. Mẹ sẹ wẹ kpakọn gba va vbe owa na, ota vbe owiẹ. Ẹ a kpakọn kha, ọ la egbe nẹ, wẹ egbe ọ ghi ye, obi la egbe nẹ, ẹmwẹ mẹ na ya kpẹ. Ọ la egbe nẹ, imẹ hẹn tama uwẹ na. Vbene Osa rhunmwuda zẹ ya ye imẹ, ẹ i wa na khin na, ẹki, wa ye ho mwa. Izẹko, I wa kakabọ wẹ mwẹ wẹ. I ma lele eghu ne uwẹ wia dẹ wia, I wa wẹ mwẹ wẹ da sọ. U wa wẹ mwẹ da sọ. Idẹ ke u mudia mwẹ nọ. Eghian ne ọ sẹ ẹre u khin. U do dẹghe nẹ wẹ, eke vbene I ya rhie nọ ruẹn ẹre, ẹ i wẹ wẹ ẹmwẹ vbe egbe mwẹ, ẹghẹ emwi ne iran ta lele mwẹ khian ni, imẹ he tama uwẹ na ke, ẹwe ne ẹwe, ẹ o khin. If care not taken, ẹwe ye vbe ma sẹ uwẹ, ohuan ẹ o khin. Ẹdẹgbe tie wọn wan o, ẹdẹgbe tie ẹbọ mẹ. De a na miẹn wẹ imẹ landlord ru ke eva, iran wẹ uhunmwu otọ asọn na. U to ghe. Wẹ ki. Iwẹ ti wẹ. Isẹ kọ dan egbe ghe o. Ẹ dan egbe. Mo sẹ nu je egbe la. Ni gho wẹ. Iwẹ ti wẹ. Wẹ egbere gbe. Doctor. Emwi ọkpa wa bother họn. They don't make it. Gue ya fi khun nuẹn nian nọ ya. I ma vbe nian wẹ. Emwi landlord mwẹ ya gbe ọmwa ku ya ghe ọmwa o. Ọghe ovbi mwẹ na nọ ghe Harrison. Harrison. Vbọ wẹ? Wẹ wẹ irẹn ọkpa ọmọ ni. Irẹn ghe ọmọ ọkpa ne uwẹ nọ, iran gu ẹse mwẹ. E na ya biẹ ọre dee, ọ zuọ ẹre nọ. Irẹn. I ma rẹn, vbene I khian khian hẹ, de a miẹn ukhunmwu ne a ya mu egbe na. Ọ wa fo. Epa, a i miẹn emianmwẹ ọkpa otagbọn na ne ẹmwẹ ukhunmwu. A i miẹn emianmwẹ ọkpa ne imẹ mwẹ ukhunmwu ẹnrẹn. Wẹ gie nene emianmwẹ rre, mẹ iran vbe rhie ukhunmwu ẹnrẹn ne uwẹ. Uwẹ i ye ọnii kha imẹ yan wẹ, wa mẹ te mu egbe ra. Wẹ mẹ ne imẹ ti ru, uwẹ doubt mẹ a? Ẹo, I ma doubt wẹ, doctor, I ma ka ru mẹ tin. U mianmian wẹ e California, evba mẹ na ye school. Iran na rhie scholarship mẹ. Then iran na gie mwẹ rrie Holland. I ghi zẹ gbe vbe Holland, okiekie na ya vbe iran vbe Britain. Wẹ vbene imẹ ya sinmwi evba hẹ, evba ne iran do ke Britain do mu imẹ. Ẹ i na wa wa wa. Emwi ma gbe nẹ vbe owa, ẹ yo, I ma winna nẹ vbe owa, I yo, I na wẹ I die ẹvbo mwẹ, ya do ya dọlọ ivbi ẹvbo mwẹ yi. Ẹ ya, ọ ya mwẹ rre na. Uwẹ sẹ doctor. Doctor, doctor. Uwẹ ghi mẹ. Doctor, doctor. Uwẹ dọke. Dọke. Dọke, dọke. Okpia okhi. Yaun. Ma miẹn nian, egbe uwa na gualọ vbe ẹvbo. Doctor iniobọ nuẹn. Mẹ ka họn de yo. Ire, e doctor na miẹn, uwu hospital, ẹ iran na winna. Iran winna vbe kuẹnkuẹnkuẹn vbe iran na, a vbe dọkha wẹ a vbe kie ovbi store kherhe, a tie chemist, a tie, iran winna vbe egbe vberriọ. E doctor uwu hospital mẹ. Vbe a tie emwa na? Vbe a ghi tie emwa na? Ekẹn na na gba ọghọ ọmwa nẹ, na na rhie ukhunmwu ne ọmwa nẹ, na na ti ru anything nẹ, vbe egbe ọmwa, na na, a na wẹ pass ne uwẹ a gualọ bu mẹ ne uwẹ miẹn. Owẹ nọ a, obọ nọ a, ikebe nọ a, ewẹn nọ a, aro nọ a, iwe nọ a, wẹ uwẹ gualọ wa la wẹ fridge rhie nuẹn. Doctor, ẹdẹdẹ ne imẹ gha rhie ẹre yan. Iran wẹ ne u rhie ẹre baba na, sokpan ukhunmwu ne imẹ khian ya gba ọghẹ ẹre, ẹ i gu imẹ vbe office mẹ na. So ya gian unu ne iran viọ keke gun mwẹ. So before 2 weeks, a consignment mwẹ a rre, that's a goods mwẹ ne I order yi, ọ rre. Ọna wẹ, dọke. Ew, doctor, uwẹ sẹ, I gha rhie ẹre doctor. Wa mẹ te wẹ mẹ doctor. Ne imẹ ya rhie ukhunmwu eso ne uwẹ ne uwẹ rhie mẹ nọ ka ya gba ọghe gbe. Ọma, worry doctor. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o. Sọkẹn! Sọkẹn! La rhie toilet mẹ bo. Isa, ọni okhuo wẹ dia. Isa mẹ khian nẹ. Isa gue mwẹ, ọ gue Harrison ghẹ junior landlord. Dede ne kevbe gbe Isa ye toilet ne ima yo yi. Kevbe erha ya kpa erriọ ikhuẹ ọ rhie ye uwu ẹkpo. Ya miẹn Isa rhie gu mwẹ, ọ lọghọ yi. Mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o. Dede ne u kevbe gbe Isa ye toilet ima yi. Wẹ khian nian. I khian nẹ, Risa mẹ khian nẹ. Wẹ Risa ne uwẹ unu ne biegbe a, wa vbe ghẹ o. Risa mẹ. Ahọẹ ne biegbe, ọ ma ka mẹ. Ikpẹdẹ ọ ye na, wa ma gbe toilet, ma ru emwi rhọkpa. Ọ na ne. Wẹ Risa ne imẹ gbe toilet na, wẹ Risa mẹ ni nẹ. God. Risa mẹ. Ọgua! What about coming to your brother's house? A nonsense! Wetin landlord don ga? Ghe, wẹ ni tama wẹ, wẹ ni sana na mu kọ mwẹ, eh? Ya wẹ ni drag Isa na vbe obọ wẹ ni miẹn wẹ. Ya kiẹn ni a fiẹ fua. Bastards! Ide ni ka yo de ye fẹ. Wẹ ka yo de ye fẹ. Nonsense! Wa mi o. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Ẹ ti mwẹ mwẹ o. Dekun ovbi amwẹ na ghi la rre vbọ. I khian kuọ na yeye. Avbe ikhuo ne imẹ ka friend, ne imẹ ka zẹ ọse, vbọzẹ ma ne tama imẹ wẹẹ a ke imẹ wia? Ao, a wa wa. Ikue, ikue, a wa wa. Ikue. Wẹ tota. Oh, ye ti tota, ẹ ma rre, gba ọghe ne iran rre office kẹ mwẹ. Ẹ gha fa nọ owa mwẹ, ọna ọ wẹ erha ovbi iyuẹ. Owa mwẹ na khin. Let me control my house. You can't control my house for me. A i rere ta ni, a i ta ni, mẹ ke na kpa. Don't direct me, please. Now, mẹ ọ tie uwa hia. Zẹ vbe landlord ne ọ yan owa na, kevbe Efosa ye vbe obọ ne ọ kẹ vbe odọ. I na wẹ ne I gu uwa hia guan. Vbene uwa ya gu orinmwẹ mwẹ Harrison gua, ẹ i ye mwẹ. Ọ dẹndan ne uwa gu egbe ni, ẹ i ye mwẹ. I wẹ ne I wa gbe uyi ne uwa. Wa ghẹ ghi dọlegbe try vbe owa na. Mẹ ọ yan owa. A landlord ẹ i khin. Present. Beautiful. A waiting landlord ẹ na khin. Number two, owa na, e Harrison, Uyi, kevbe Ilele ne ọ mu ugbọ ye otọ vbe owa na, ọ khẹke ne uwa gha lele. Do exactly what the awaiting landlord wants you to do. Me, I'm the present landlord. Number three, now, owa na ni bọ na, increase ẹre by 500 naira. Ẹmwata. Every month, on the 1st, ẹ vbe gberra dẹ ni, you must pay me my money. Beautiful. That's good. And ne ọ ma mẹ ẹtin ha, ọ ghi park. I ma yi ghe uwa bọ. You know what, no? That's good. Egunu ẹgẹra guan. Landlord, igho ni gha gbe nia, mẹ te gbe igho vberriọ, ọ gha gbe. Ne ma te a wẹ kpa. Ne, you pack out. Ọ kpọ wọn na rre. Yes. Pack out. I ma gu ẹ guan, I ma gu ẹ guan, erha gu guan. No, no. Ọ mwẹ right ne ọ gu ẹ guan. You are a bastard. Wait, landlord. Imẹ tama uwẹ, mẹ gha ghi zẹ, rẹn ghi zẹ. Present landlord, awaiting landlord, ọ guan na. So, a ro bẹre. Epa. Yes. Ne uwẹ na wa rhie 500 naira yan igho owa vbe ukiuki. Do wẹ rọ wẹ a? Gberẹn vbọ? No, no, no. A style mwẹ ẹ nọ. Good. My personal style. Emwa sẹ owa rrọọ yan. 10,000 naira. Ẹyan ya increase igho owa. But ọ ghi mẹ yerriọ, imẹ ẹko vbe to họn ọmwa, ẹko a rhie yan 500 naira every month. 500. A month nọ ke a vbe rre 500. Anyway, sẹ. Epa, ọni sẹ. Ma rẹn ẹmwẹ ne u ta nẹ. Mẹ wu wẹ a mẹ te hasa o. Evba ọ ye imẹ khuẹn ne uwẹ vbe iko ne u tie na. Ọ emwi ne u ru ni bedside na ru vbe nodẹ vbe owa na. Isan na khuẹn mẹ, mẹ na wẹ imẹ rhie iyeke owa, mẹ a ya nẹ. Owẹ na rhie isan toilet, ọ na rhie ye ẹkpo, ọ na la ye owa rre. Vbene ọ na rẹn wẹ ọmwa ne dysentery lọghọ, ẹ tin, ọ gha tin, te isan fẹ. Ghẹ, de tobọ mwẹ va wẹ nodẹ, gbe ọkpa ne iran gbe ẹre. Odọ ye Friday, vbe udunmwodọ, ẹ i mẹ na ya nẹ. Ẹghẹ ne imẹ ya sẹ owa ọgban nọ mwẹ nẹ, mẹ ma ghi miẹn irẹn vbe owa. U mwẹ lucky gbe nodẹ, my brother. Ya gbe egbe. Daddy. Uwan. Deghẹ ne uwẹ tie mwẹ ba. U ma emwi ne u khin, emwi ne u khin tie wẹ. Ọni mẹ. Daddy. Baba, wẹ emwi ne u tie mwẹ ra? Oh, sir. I ya handle ẹre. I ya take care of him. Wẹ worry. Oh, me too, I do doing this house. Ọni mẹ. No, lawa. I can afford it. I waiting landlord. I will make sure I do doing this house. Ọni sẹ, mọ yan wa. Wẹ I waiting landlord, ẹ wẹ khin. Good. Wẹ lawa. Lawa, ẹ worry. Beautiful. Lawa. Lawa, I will take care of the situation. I gha dọlọ yi. Lawa, lawa. Don't knock out. Look. Hey. Good. Don't knock out. A nice man. Yeah. Monday. Sir. Monday. Sir. Monday. Sir. Inu gba mẹ tu wẹ na. Igba ọtẹn mwẹ gba ni vbe khuẹn ni o. Okay. So, wẹ na gha mwẹ that audacity, that liberty, wẹ na gha insult ovbi mẹ, my first son, ovbi mẹ, the inheritance. In fact, I waiting landlord. Wẹ na, una rhovbiẹ. Epa, vbe mẹ talọ ma wẹ, ne uwẹ na tie ovbi uwẹ gha gu ẹgu ivbi sia mẹ. Wẹ na mu mẹ rhovbiẹ. Wa pack hin owa na rre. Wa pack hin owa na rre. Oga landlord, ọ wẹ tuẹ gbenu gbere ẹbọ. Ọ wẹ ọkpa landlord rre. Ao, wẹ ye pack ikpa na. You are the one now to pack. Wẹ ye vbe pack ikpa. Wọ zẹrẹ nọ bọ wa. Mẹ, all right. Ghẹ epa ni tama wẹ. Kẹdẹ ne na kpa. Isan gha gbọn passage gha gbe isan yi. Rhunmwuda nọ na wẹ vbe ugie na ti mẹ. Eh? No, ẹ gun egba, mẹ wa ta na, ye ti asi igho ni kpọlọ gbe, ye ti asa. Do ma mi go high, you pack and go. Ya kpa, ya kpa. Wẹ ma nu ẹ khin. Ya khin, chemist, doctor khin, doctor. It's a lie! Oyo khin. Armed robber. Wẹ ma nu ẹ. E Panadol, ọ ghe 10 naira. U ya khian for 50 naira. Mo ma gọọmenti nọ rre ba ni. Wẹ, ẹ tu wẹ kpannọ ẹko evba ni. Abortion, ọ vbe evba ni. U ke leprosy. Imẹ khian implicate wẹ. I'm taking you to the police station. Landlord la ọnia. Wẹ mwẹ license, a chemist man, you are going to prison right now. And you are going to pay me my money, 500 naira ni. U khian hide. Look, let me tell you, you cannot pack away, you cannot pack in. No way. U mẹ ti pack, u mẹ ti vbe stay. You give me my money. Go and bring money now. I'm waiting here. Wẹ gu mẹ rinmwian nian. Epa dọmọ. Landlord la ọ. Do okhuo khin. Ya kha gbe agia, ọ ya bọ owa na. Egbe yọn gbe. Ah, ah. Erha ọmọ okhin. Vbene u ti ma ba na, u fẹko gu ma guan kherhe kherhe. Ah, mẹ te tu wẹ gu mẹ rinmwian. Ah, boy, iwinna wẹ ma mu ọtẹn mwẹ. Ukpa. Ukpa. U ma ha wọn sa, u la wa na ẹre na. Baba. Erha mwẹ ne ọ rre ẹre. I rhie ẹdagbọn mwẹ kevbe ọghe ovbi mwẹ ghe Harrison ye ọvbẹ obọ. Do fi ẹdagbọn Harrison werriẹ mẹ, Baba ne Baba. Baba, ne a wa ya biẹ erhan vbe otọ gha dee, ọzuọ ẹre nọ, Baba ne Baba. Baba, lahọ wowo. I ma ho ne ọ zuọ, ne ọ rhie ukhu mwẹ. Vbe a gha rrie owa ne evbavba ne evbavba, lahọ, fi ẹdagbọn ruẹ werriẹ mẹ, baba. Lahọ wowo, baba, lahọ, lahọ, baba. Baba, Daddy, uwẹ te wẹ mẹ rhia. Ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kuẹ, u na te mwẹ ọzuọ. Daddy. I ma te wẹ ọzuọ. U na te mwẹ ọzuọ. Daddy. Daddy. I ma te wẹ ọzuọ. Daddy, u na te mwẹ ọzuọ, Daddy. I ma te wẹ ọzuọ, Daddy. Like father, like son. I ma te wẹ ọzuọ. Daddy. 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 Lovbiẹ, lovbiẹ. Lahọ, lovbiẹ, lovbiẹ. Oh God. Lovbiẹ. Ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin. Ẹ ti rhie fua, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ẹ ti rhie fua. Ọmọ zuọ mẹ khin. Ọ be vba ru o, Enọyanwa, ọ be iwinna, Enọyanwa, eh. Beautiful. Enọyanwa. Ọ be vba ru o, Enọyanwa, ọ be iwinna. Arighi, a wẹ wi. I kie ẹre. Wẹ kie? Igho guan mwẹ mẹ. Lele die na 24, u ki ma vbe gba. Ẹvbo ọ gha je, uẹ, uda, ukhuẹ, une. Landlady, la wowo, kie ẹkhu ne ima na, la wowo, landlady. Wa fian gu, ogie ma gie ogho na, I wa ya rrie iwinna, u rhie okhuo mu la, wa rhie milk of egegia. Landlady, wẹ si ma ẹre, ẹghẹ ima ma ye na, wẹ ma khian ma nẹ. Unu a gbo ẹ, wa rhie ọkhọ. Wa rhie igho mẹ nọ, wa ma rhie igho mẹ, wa ya dia, ẹvbo na re, ẹvbo na da, ẹvbo na nẹ, ẹvbo na yọ. Wa. Guọghọ wa o, ẹ wọ yan gu, kí wọ́n guọghọ wa. Mẹ a vbe deba wẹ vbe guọghọ wa. Ẹ tu wẹ na guọghọ wa. Madam, la kie ẹkhu nẹ, landlady, kie ẹkhu nẹ. Ne imẹ kie ẹkhu nẹ. Wẹ ne ọ rhie igho wa mwẹ mẹ, ọ gha rhie igho wa mwẹ mẹ, I kie ẹkhu nẹ. Ẹ wẹ na khuiẹ ye owa, ọ hẹn ya rhie igho nuẹn. Ọ kan wẹ, ọ ma kan wẹ, mẹ rẹn ẹghẹ ne uwẹ, I gha ru ọghe Gabriel fo nẹ, a mwẹ orhiọn ọghe wẹ ghi nọ. Ọ wẹ ghi nọ. Tama wẹ, wa vbe mu egbe khẹ mwẹ, wa fẹko wa mwa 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 mwa. Ọ sẹ ẹdẹ ne ọ sunu ima vbe wẹ. Uki ma egbe na 24. Egbe wa vbe wọ mwẹ o. La kie ẹkhu nẹ. Eh? Landlady, la kie ẹkhu nẹ, uki ma egbe. Tama wẹ, uwẹ gu mẹ gọ enu khọ mu vberriọ. Mẹ wa gba gbe suma gba biẹ okhuo. Awọwọ dẹlẹ ẹki, ọ na gbe ẹki. Ọ i khian gbe ẹki, ọ na gbe iye na wisa. Gọe, e tenant nọ rẹn egbe, on the 20. Enọyanwa khama wẹ, on the 31st a ya sa, on the 20, ọ ya ha ghẹ. Madam, kie ẹkhu nẹ wẹ ta. Ki ma gba kie ẹkhu nẹ. Kie ẹkhu nẹ, ọ wa gbe o. Gọe, wa ma na sọ wa na mẹ, wa ma na sọ wa na mẹ, wa la tie. U gie nẹ. Wẹ ọ mu ẹ na ba ye. U ma na lele emwi ne I khare, kpa ye owa mwẹ rre. U ma na lele emwi ne I khare, kpa ye owa mwẹ rre. Ọ be evba ru o, Enọyanwa, ọ be iwinna, Enọyanwa, eh. Erha mwẹ vbe owa vbe ọba ye mwẹ be owa ye olia. Erha mwẹ vbe owa vbe use ye mwẹ be owa ye uwẹlu. Daddy! Lare wa na. Vbọ vbe khin? Lare. Vbọ na? Ọnii okhuo yan wẹ ọ gbe ọdafẹn rẹn. Ọ wa ghi khian. Ya te gbe emwi ne okhuo ni owa na. Daddy. Daddy. I will shoot your leg. Emwi mwẹ ọrọre wa o. You too. U ma ho ne u tọ, u gha rherhe wu. Ọnii mẹ. U ma ho. Wẹ ọ khian tọ na. Rhunmwuda, any woman wey husband die for this street, na usually dey know am. Na you no go last. Ẹrere wẹ ma gba. Wẹ. Gbẹ. Ya ti gbe mi okhan wa na. Ya shoot ẹ. Ọ sutu leg. Nene osisi. Ọni edu wẹ ma ya gbe egbe uwẹ wa. Rhunmwuda, wẹ ma ka gba ma wẹ, egbe wẹ ma gba. Wẹ mwẹ obọ na fi ose. Ọ sutu leg, ọ sutu leg. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Ide no da wọn bu ẹ. Ide. Bastards! Any woman wey husband don die for this street, then you dey follow am. You dey follow am. You go ni ru ni ya, no ta fu ya gu, mama we ya nia. Nonsense. You are still one with this, you are still one with that again. Oh, suta. Nonsense. Harrison ọmọ. Oh, imẹ na miẹn uwẹ na van ẹre. Uwẹ a gele a tae, ne I tama ruẹ, ma miẹn okhuo ni ne u miẹn ni. I na rhie la owa na, zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ghi do a le evbare nuẹn. Me? God forbid bad thing. Okhuo ni ẹdẹgbe la owa na. Awa. Ọ te uwẹ yo ne kha yan wẹẹ, okhuo ni ẹ ghi la owa na. A la owa na. Ya mu osisi a gbe wa, ya fi ẹre isan. Ao, wa yo ne kha. You make I chop kpọkiọ, join this one and do so. Ao. I be wan kill your first son. Ao. Oh. Ọmọ dan gia biẹ, ẹ gia gbe ua. That is parable. Harrison, ọ wa khian a hindrance ye ọmwa ru. Ẹghẹ do na, ẹ? Ne I ghẹ rhie okhuo ni la owa na. Beautiful. Yeah. Na, Yeah, my love. You just look taken. Wẹ sẹ na. Susan wo? Susan. Vbe ẹghẹ na. Susan wa ye vbiẹ na. As usual, wẹ na khin vbe eke ne irẹn ye ni. Why? Vbe oge rẹn tu gberra nẹ. Susan! Susan! Saide. Susan. Sir. Te uwẹ ye vbiẹ sin? Vbe ẹgo rẹn tu gberra? Ọ wẹ na ye vbiẹ, Susan? Brother, ẹ ti vbiẹ, te I gha mwa mu ugha mwẹ. Susan, sir. I wa ya fẹ sisi winna nẹ sin. Ẹ o, dẹdẹ ne uwẹ a wake up to your responsibility. Ah, Susan. Brother, dẹdẹ ne imẹ rhie agbọn yi, ne I khian na mwẹ responsibility. Ọni wẹ. Ọlọbọ, I wa emwi dan, I wa responsibility, vbe I ya ru? Ye school, school ma guẹ yo. Wẹ winna, iwinna ma guẹ wẹ. Agbọn wẹ ye na. Ẹdẹ na khuẹrhian ọ na ghi yọn ọmọ ọdọ, dọ a na khian ya kpe khian. Ẹ i mẹ, wẹ i ma koko ẹse. No, no, no. Brother, ọni sẹ, ọni sẹ. Susan! Sir? Eh? Wa talọ yan, ma talọ yan, ma talọ yan, ma ma guọ, wa ẹwẹ vbọ. Ẹdẹdẹgbe wa ya talọ kuọ mwẹ a? Eh? Du wa ma ni ghi stay ye owa mwa, wa khama mwẹ. Kekere wa rhe mwẹ bu ye mwẹ. Rhunmwuda iye mwẹ, iye mwẹ ye rre agbọn. Erha mu kpa kan ọre wu. Mẹ. Ẹwẹ mu wẹ. Ha? Ọ tuẹ gu wẹ guan. Die wẹ ye odẹ ne ọ khẹke? Wa talọ mu yo mu rre. Sister Vera, ọ mwẹ emwi ne ọmwa wa take. Ọ mwẹ emwi ne ọmwa take. I take egbe ivbi a na yeye. Sister Vera, vbọ kan wẹ vbe ẹmwẹ na yi? Susan. Ọ tie erha mwẹ vbe a gu mwẹ guan. Ọ vbe a tie ẹbọ mẹ. Wẹ vbe do a miẹn unu vbe a gu mwẹ guan, vbe a ru vbe vbe ẹre. Wẹ vbe right ma na na. Wẹ wa wan, vbe na ta na wan. Brother. Susan. Amẹ Sister Vera. Rhunmwuda, owa na, ọkpa gha gu ima ẹre owa na. Di mẹ ọgua, do wẹ ọgua a miẹn ọẹn. A disturb owa na. Ẹmwata. Ẹ o, Osanobua ne erha mwẹ. I, na mu ye ọmọ ne ọ mu egbe yọ viẹn ne ọ ma rẹn ne ọ ye. Wa zagha vbe agbọn. La wo wo rhie evbare nuẹn gie ẹmwẹ mu wẹ ẹdẹrriọ. Ma ya ye a reset rhie evbare na. Ah? Evbare ne imẹ yo rre a lele ẹdẹ na gbe sin ẹn na. Ya ki winna rre, rhie evbare. Oh. Ah. Ẹ, wẹ ghi rhie evbare wẹ ke kpa nian o. Rhunmwuda Rhunmwuda Susan ne ọ ma ma na. Ha? Ẹmu ne ọ mwẹ si ọmwa, ọ khian ọ khua ẹre. Ma wẹ nọ vbe ẹdẹnẹrẹ na. Hello, girl. How far now? Mẹ na, e gha ra gist vbe na, uwẹ vbe squad wẹ gba wa rrie club na sọn. Wa zaghe wa ni wa sha. I take it easy, kọ, o ghi ma my sister. Ọkun mwẹ gu mwẹ ladian. Ẹ gu mwẹ kpa vbe owa. A te vbe a rhie mẹ ghẹ mẹ a vbe tie uwẹ sẹ. Koyọ. Susan! Ẹ, wa ẹdẹ rre rhunmwuda okhan vbe rre owa. Lare Susan. Wa miẹn eban yi. La ya tie wẹ ba. Ha? Wa ye wọn uhunmwu dia yi. Ọgẹdẹ nọ khin mọ. Vbe a mu yan wẹ ne u na rhọvbiẹ awa nẹ, okhuo na vberriọ ni. Awa mẹ, awa mẹ. Vbene ọ vbe ra owu wẹ rre ọtẹn mẹ. E brother mẹ nọ. Esagiẹn ọkpa ọ rhie ima egbe. Ọni ọ ghi rhie ọda nuẹn ne u ya rhọvbiẹ. Ha? Ukpo wẹ sẹ vberriọ ni ne u ya ma owa vbe rhọvbiẹ. A Susan. Evbare ru nẹ, u ma gie rhie evbare ovbi ẹre ọ ke kpa rre iwinna. Ọ ma rhie evbare ne I ya wua, ne I mu gbe kẹn. Ohan mwẹ gbe nian, ne te ohan mwẹ gbe, ọ rhie evbare. Ohan mwẹ gbe. Ọsẹ ọfisi ọ gualọ emwi ne ọ re. U ma gha ru unu wẹ nian, gu ohan mwẹ gbe. Ha? U gha ye emwi ne ọ wiẹ fila mwẹ yi hue. Vbe I yọ rre ya hu evbare na, wa mwẹ khian ya rrie iwinna. U ma gie miẹn ẹghẹ ya rriọe, ọ ye ku ohan mwẹ rrie iwinna. Hey! A wa gban nọ. A wẹ khian gban nọ. Uwẹ yọ nẹ vbe ne u ye mama. Uwẹ yọ nẹ vbe ne u ye. Uwẹ ọmọ ọmọ khin. Ọkhuo khin. Uwa ye owa otọ. Uwa. Ya sẹ wẹ ọmọ la miẹn. A wẹ vbe ma nọ khian ye khian. Ha? Ọ khian gba wẹ gbe. Ọ gba wẹ gbe vbe ne u ye na. Ọ khian gba wẹ gbe. Disturb ọmwa. Susan, wẹ wa na ghi na. Wa titi. Vera, Vera, Vera. Wa hẹ wẹ rre vbe nene owa. Beautiful. Wọ jare. Enọyanwa. Ovbi na wa suẹn vbe iyore vbe ogie na, ẹkun mwẹ na ghi khian sẹ vbene ọ ka ya khian. Ọ ma ghi khian lẹga. Ẹo, ẹ ghi gu mwẹ ghi khian yo khian rre. Ọ wa kakabọ khia mwẹ, ẹ ghi khian vbene ọ ka khian. Ọ ye ne ọ mu gba. Agbe nian ni ghẹ ghẹ na so yi, ah, u rre nẹ, miẹn wa fo. Toto, vbọ ghi na, I vbe khama uwẹ ẹkun khẹmwẹ kẹn, wẹ do a ghe different. U vbe a mẹ mẹ winna imẹ a? Ha. Evba ni mẹ wẹ ne uwẹ che, I tama ghẹ ẹkun khẹmwẹ, ọ do a ghe emwa. Vbe problem wẹ, u vbe a ma mẹ winna imẹ a? Ẹ i te khian kotọ gualọ nene emianmwẹ. Eke nene emianmwẹ ke suẹn, ya eke ne ọ na suẹn nẹ, evba na na miẹn eke na khian na vbe stop ẹre. Imẹ mẹ eke ne ọ na suẹn nẹ, eke na ya stop ẹre. Ah, la ma mwẹ winna mwẹ o. Wọn ugbo ya ye school a. I wa vbe ye school ya vbe 6 years, mẹ na jọ mẹ vbe 8 years. Nene mu wẹ mu kpẹ abẹ ukpọ re. Okay. Wọ́n sábà rere. Te wa wu na. De tu wẹ ri fọn kpa ba e, iruwẹ ma na se emwa na, uwẹ a wu na. Wọ́n sunu dọtọ, wọ́n rẹ kan. Wọ́n wẹ miẹn nu khuọnmwi na. Imiẹn ne ọ khua, wa ne miẹn ne ọ khua. Imiẹn na vbe big man khuọnmwi, wẹ wa khuọnmwi na. Wẹ na tie ẹre. Imiẹn nu khuọnmwi na tie ẹre. Chronic ulcer. Vbe ẹkun mwẹ. Eh, now. Yeah. Chronic ulcer vbe ẹkun. Chronic ulcer. Ọ ya ikpẹ nẹ, imẹ vbe ni gha khin ne ọ wan nẹ. Ọ do a tie elephantiasis. Vbe ẹkun. Doctor. Nian. La wo doctor, wa explain ẹ, ma understand. Ẹhẹn. Mẹ rẹn ẹdẹ. Mo sọ fọ rere rhunmwuda ọyẹ ne ọ rre ẹkun ni, ọ ka na. Ma sa ni mẹ. Ọyẹ vbe a rre ẹkun. Wẹ Osanobua gha ghi yọ ọmwa nẹ, ọ do sẹ eji ne ọ yẹ ye ẹkun ni. Okay. Ọni ororo ọghe Osanobua, ọ do sa ye ẹkun ni. Ọni ye ẹkun ni ya khiẹn lẹga. Ọni ya khiẹn lẹga. So, wẹ ka, de te ọ huku ye revise. Ye ke wẹ ya khian nian. La wo, la wo, la wo. De emwi rọ ne a ẹtin yọ sha. A miẹn ikun rre yọ sha. Ọ gbuẹ igho o. Odẹ ni igho nọ. Ọ gbuẹ sẹ 10,000 naira. But ne egbe na ye ma na, eh? America obọ ma dagbe. Ọ ma ka bọ rhie wẹ ọgba vbe mu wẹ ya fẹ ya yi mudia. So ya miẹn wẹ one five. Ọ ma wẹ sẹ, wẹ sẹ. Eko mẹ na viọ ukhunmwu ne ọ ya kiọ emianmwẹ na rre Eko, ẹ i khian yo, a viọ ẹre. Ẹhẹn, but imẹ i ke ye Eko, ya khuẹ mẹ khian khian, imẹ i ke yo, ne I viọ ukhunmwu eso nẹ ne a rhie yọ nẹ ne ọ ya viọ ukhunmwu. Vbe a na miẹn emianmwẹ na baba, elephantiasis vbe ẹkun, ulcer vbe ẹkun, ọyẹ vbe ẹkun, ẹkun imẹ na kpa wa mu emianmwẹ ra. Unu ẹko na miẹn, emianmwẹ nọ, emianmwẹ nọ, avbe imuẹn ne ọ wegbe na nọ si. Imuẹn ne ọ khua, nọ si. Osanobua kpa ghi nọ na si, Osanobua. Ẹo. Okay. Ọnọna, wa khian vbiẹ vbe ota, u piọn ẹn yọ. Doctor. U piọn ọna yọ. Wa piọn ọna yọ. Ọnọna, u ya gbalọ ẹe. Wa khian lovbiẹ o. Wa khian lovbiẹ ne wa piọn ọna yọ, u ya na gbalọ ẹe lẹga. Wa gbalọ lẹga, u lovbiẹ. Then ọnọna, u ghi kpọkpa vbọ na, u ke vbiẹ. Doctor, ghẹ, ọnọna ya gbe imuẹn na khin, ghẹ vbe iran gbe imuẹn yọ. Ẹ nian, imuẹn si ẹ nian. Dekun ẹse yi. GRA. Ẹhẹn. Imuẹn na miẹn vbe GRA, imuẹn ne ọ kọnkọn, imuẹn agric ne ọ rre GRA. Okay. Ọ gha rrie ọmwa, ọ na ka bọ khin ne ọ khua nẹ, ọ do a chronic elephantiasis. Ẹ nian. Wẹ carry on, wẹ wa viọ na khian. Imẹ jọ na nu wẹ o. Okay. Ẹhẹn, ude ne egbe wẹ na ye ma, ma understand. Mẹ na jọ na nu wẹ. Okay, wẹ sẹ. Mẹ a yabu Eko rre, then mẹ a rhie ọghe one five dọrọ rre. Wẹ sẹ. Wẹ wa khian. Ẹtọ na wu na na, Osanobua kpa ya ukhunmwu ni viọ na. Ewo. Ọbe evba ru o, Enọyanwa, ọbe iwinna, Enọyanwa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Avbe rre uwu bedroom? Mẹ nọ ikhuo emwa. Okay, Mọde. Wẹ giẹgiẹ. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Wẹ giẹgiẹ. Huh? Wẹ ma ya kpe ma nẹ vbe church ma? I late nẹ vbe church. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbe na ku emwi yi Enọyanwa. I de ni mu nẹ, ọ rre uwu bedroom, ọ rre uwu bedroom. I de mu nẹ. Baby, mẹ nọ Esther, I saw a call. Okay. Your phone. So, come on. Like, de ni ẹ ko mu agaguẹ, wẹ international call. Vbe emwa na, oghota. Ọ fi wẹ kpe, ọ fi kpe a. Ha, awa o. Egbe ba na ma ya, egbe na ma. Jẹgẹ na bi wọ ladian. Ọzuọ ọkpa roro wi ma nu, irọ wa wu. Ba tẹ mẹ ne gu mẹ ma ga na ma. Bi wẹ nu rẹ. Mẹ bi egbe nu wẹ odẹ. Wẹ wẹ, a ma na vbe gu wẹ guan nẹ. Egbe rhan wẹ. Uke nọ a, ne u hena mu ba tẹ nẹ. Kọnọ wi. Ekhue ni a mu ẹn kọnọ wi a. Ọ dẹrẹ. Gbera mẹ vbe odẹ. Baby mi. Okay, ma ka gu mẹ. Ẹko tota nu a receive ẹ. Uwu bedroom. Ẹ ọ nọ receive call. Uwu bedroom. Wẹ gu wẹ miẹn nọ call wẹ. Ẹ mo ma gbe ọvo nian. Baby, ẹko a receive ẹ o. Wa yo mu wa eva, iye ni a wa e. Ba ne. Iwa ra mẹ na kpa. Ba dẹrẹ. Ọjẹ aye na ẹbọ ka. Ne ekhue mu. Aba ni ki na yi. La baby, guys, you no receive call, no receive. We on by us wo. O ma nu, wa ta do la. Ẹko e bia. Ero ba je, ero ba je je me gu e, we ra hie me kwana. Wẹ khue. Ikhue. Ma mi. Ya we, we na wa gha lẹga o. Wa eva. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu a tie na, vbe na khu emwi yi Enọyanwa. Baby, come. Wa bọ khian. Dọmọ. Mẹ ọ tie uwa. Ẹmwẹ ukpo ima na, ẹ i tie yi. Wa gha ghe ukpo na rhọkpakpa ne ọ ghi ma, ẹ ghi rrọọ. Te I ya ghi khian uwẹ kie, rhunmwuda ọna, I na wẹ te ọ khẹke Ne ima tobọ ima gha ye obọ, ima do ye obọ ima dọlọ yi. Rhunmwuda, ẹghẹ ya ya tie gọọmenti, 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 gọọmenti. Ẹdẹ wẹ te ọ mwẹ eke ne ọ wẹ winna sẹ, ọ ke winna ya rre iyan tọn. Ẹ rriọ? Ọna ne ẹmwẹ ne I tie ba. Na do te vbene a khian ya dọlọ ukpo ima na ya yi. Good. Ọdiọn wẹ a tọ kpẹre. Vbene imẹ ghẹ ẹre, ọ khẹke ne ima na igho ne egbe. Ne a rhie ne avbe ibiẹka na, iran gu ima dọlọ yi. Rhunmwuda wẹ, ne ẹ do gbe ima igho egbe, erriọ imẹ ghẹ o. Ẹ, ọtẹn mwẹ, I ye egbe ya deba ruẹ. Te ọ khẹke ne ima tobọ ima dọlọ yi. Rhunmwuda, ma ni rre ibozo na vbe ẹdogbo na, ẹ ọ rhie oya ẹre. Emwa eso gha khian kha yan, iran wẹ iran mwẹ moto. Iran khian gha zẹ igho yi ya dọlọ ukpo yi. Wẹ na rẹn wẹ, ọmwa ne ọ khian do tu wẹ, ọ gha mu imoto la wẹ, ọ vbe mu imoto ni la. Wa ghe ẹ vbe mwẹ imoto, wa ghe ọ do kin ukpọn, ọ kin nọ sẹkun. Ẹ vbe nọ gbae. Te ọ khẹke ne ukpo ima gha ma, ne ima ya fẹfẹ do dọlọ yi, ọna ne ẹmwẹ ne ima khian do ta vbe ẹdẹ nẹ. Ẹmwẹ grading, grading, grading iran do ya ru ukpo na, iran ya mu ima ẹre ria. Ugbẹn sẹ iran ghi ma ẹmwẹ wan, mẹ ma ọnii iran mu grader la ukpo na, iran do mu uvun yọ. Rhunmwuda wẹ, owa ne ọ te rre the same level ya la ghẹ ototọ nẹ. Ọ zẹkpẹ ba mẹ do a fe la owa, mẹ ma na ghi mu grader la ye. Ẹmwata wẹ wa ta na. Vberriọ nọ, iran mu ekha lele, iran ke grade ẹre. Ẹmwata ni khin. I mwẹ obọ vbe ni. Vbene a na miẹn wẹ Arriọba, ọ wẹ te I ye fian o. Mẹ a vbe khama Arriọba, vbene imẹ ye, mẹ wa vbe fian o. A ghi zighi ukpa, ọ gha Arriọba, iran rhie ebe rre. A gha sa mẹ vbe ọgba, a i wẹ na do zigho, a wa Arriọba. U gha ni igho vbe idun ya ya mu transformer a dee, wẹ mu ẹre nẹ, ọ khian gha Arriọba, a ghi ye obọ kan vbene ọ khẹke, vbene ọ khọnmwa. I vbe do ye igho sẹ ukpo, ukpo na wa ya gha Arriọba ta, I vbe do ye igho suẹ, I mwẹ obọ ni. De uwa sẹ ukpo, avbe emwa ni mwẹ igho vbe idun na ya rọ ni bọlọ egedege, ni mwẹ emwa ni mwẹ moto ni khuan ni do a nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ ne iran sẹ ukpo, rhunmwuda iran emwa ne ọ do a ye imoto nẹ ẹmwẹ mwẹ. Wa gha rẹn wẹ, wa ma sẹtin sẹ ukpo, wa mu imoto dee, wa tie imoto mẹ, wa mu yan uhunmwu. Vbene imẹ ye, emwa ni wa do nẹ ẹmwẹ te a tama iran. Wa khian do nẹ ẹmwẹ vbe orhọ, wa ye ukpọn ne ọ fua rre. Good. Ne iran do miẹn emwi ne kọlọ, ne iran do miẹn emwi ne ọ khọkhọ vbe kọlọ ẹre. I mwẹ obọ vbọ. Amẹ ghẹ gbe uvun yọ, wẹ iran la sẹ owa wẹ. Wẹ amẹ da la sẹ owa mẹ, amẹ da la sẹ owa mẹ. Ọ ghẹ zọ. If you don't ready to say, you will shut up. Wetin we dey find for this community? Na to plant corn. When you plant cassava, they plant yam everywhere. Oh boy, everybody go dey eat nyafu nyafu. Abi no be so? Iran ma guan yọ. Abi no be so? You too. Erha ni rre dia okha. Agua, God forbid party. Ẹbọ ne u tie mẹ, erha ni rre dia okha. Don't run table nine. Erha nọ rẹn ghe ọ zuọ nọ. Ọ na mu ẹgẹ iko, ẹ tẹ wẹ ne ọ dodo vbe wan. Ẹ boxers. Ah, u mẹ boxers. Erha ni rre dia boxers. You too. Utu mọ la wẹ gbe. You too. Wa tu wu. You too. Erha. Oh. Ijue. Oh. Wa gbe. Ẹ wọ kha. Wẹ ko. Mẹ boxers. Nonsense. Ah, u wa rhie ukpẹ gberra wẹ aro vbiẹ ra. Wẹ ma vbe rọvbọkha na ye. Wẹ na khuan ẹvbo na rhie mu ubi. Ẹ ra gie. Lare, a ye ọnrẹn ẹmwẹ oya, ọ ma sa wẹ ma sọ. Egbe ma la gbe te vbene u gia mu te ni ko na rrie owa. Tota. A vbe lele ọmwa na mu rrie iko. A te mwẹ agbọn do a ta na ya kọka ye ukpo. Ọ wẹ vbe, ọ wẹ vbe mu oba. A sẹ yọ na ẹre nian. Du wẹ ghe ọ zuọ, mẹ ma ghe ọ zuọ. Wẹ wa rhirhi du ẹre, wa gu mwẹ rẹn. Ne a ya khuọ vbe ta, ọ khẹke na sẹ mwẹ. Ọ ka jọ ya mẹ gbe. Move! Move! She no get anything to contribute in our community. Tota, tota, tota. Beautiful. Wa vbe dua, wa vbe gbe na vbe iko ẹre. A wẹ ne ẹvbo fo ni ne ọ ya rhie ma ọgọdiọn. Ah, wetin landlord no ga? Ehi. Gera ka wu nẹ, ọ kere gu ima do a du iko. A rere wu ban, I become next landlord. Wa sẹ wa gbe wa, n do a gu ima du iko. Beautiful. What is that? De ra ma mi obọ ya rrie iko. Wa vbe kan vbe ọkha kere nọ rọrọ gbe ni wa. Ẹ ni ara wẹ ọjọ wẹ, ọjọ wẹ, ọjọ wẹ, a vbe kan ọjọ wẹ, egun ẹ. Ẹ? Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbene a ku emwi yi enọyan wa. A sobọ vbe ẹkhu, enọyan wa nọ. A sobọ vbe ẹkhu, enọyan wa nọ. A sobọ vbe ẹkhu, enọyan wa nọ. Rhie igho wa mwẹ mẹ o, u ki gba nẹ. Rhie igho owa mwẹ mẹ o, uki gba nẹ o, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you, ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu gha tie na, vbene a khuẹn yi, enọ na wa. Akhuẹ igbina, iyakhuẹ oyanghan, ne ọ kẹ ẹzọ. Wa kpa yare. Wa kpa yare ne ọ wẹ landlady. Esther! Nonsense landlady, landlady oya, landlady osọnnọ. Esther! Wa miẹn yi. Esther, I wẹ dọbọ ne ọ kpe nu Esther. Wa mu ne odẹ ma na gua yi. Esther, vbe eke ne imẹ ye mẹ rhie mudia. Ọ wẹ na rọ yi mẹ vberriọ. Sandra, I gha ro vbe iye uwẹ vbe a la miẹn. I wẹ nonsense landlady, landlady oya, landlady osọnnọ. Tu imẹ mẹ because eri wa ya suẹn. Iye mẹ wa ro. I ro yọ. Esther. Esther, ghẹ gu mwẹ lo, Esther. Lare Osada, ẹ i re nu sẹ na? Yes. A o kẹ yo wa? No. Wa ya mwẹ na igbo. Nonsense. Esther. I gha lọghọ wẹ, I gha gele wiẹn wẹ. Esther. E landlady ghi rẹn wẹ. Esther, I ma na ti gbu ẹ, I lu ẹbo nuẹ. Ugbẹtu fiẹlẹ, I ma na ti gbu ẹ, Esther, I lu ẹbo nuẹ. Iwu ugbẹtu fiẹlẹ. Zẹgbe hẹ mwẹ dee. Unu ye mwẹ na wọn mwẹ. Unu zẹgbe hẹ mwẹ dee. Iwu ugbẹ rhọkpa. Zẹgbe hẹ mwẹ dee. Ẹnu la wa nu ẹ ladian, I mudia khẹ wẹ. Ẹlẹ, ade! Ẹlẹ. I gha lẹ dandandan. Ẹmwẹ ne ọ sẹ na. A sobọ uroko, a sobọ ne uroko a lele ẹdẹkẹn. U sẹtin si nẹ, ne u do kha urho owa. Landlady sẹ mwẹ a re. Landlady, mẹ ka bẹghe ẹre nẹ si. U khama mwẹ wẹ shiki ọkhọ wẹ. Rhunmwuda ko vbene mẹ ya rre owa na, u ma ya mwẹ shiki dẹ. E Gabriel rre, khama ẹre wẹ imẹ, landlady, u mu ezi ne uwẹ ghẹ la owa. Landlady, khama mwẹ wẹ shiki ọkhọ wẹ. De shiki mẹ hẹn ye vbe na na. Edo wẹ emwi ne a gba ta, a tie emwi ni, ma uwẹ guan rẹn. Izẹkhẹ I ma miẹn, ẹ i mẹ na sẹ edian. Mẹ ma ghi hẹn, a khian ma ghi hẹn a rrie. Ẹ i na wẹ ne I do miẹn, mẹ i khian hẹ. Epa, I ma miẹn emwi ne u tama mwẹ, I ma miẹn miẹn. Te u mianmian nẹ? Mẹ ke miẹn emwi vberriọ nian. Ukhunmwu ni gha gbe ọzọ, I ma na dọe. Ọ gha gbe. Ọ gha gbe, iran wẹ 450,000. Ii, ani kpọlọ gbe. Ọ zẹ I ma na dọe, ya te dọe rre. La ọgọn rhie 50,000 la o. Ah? 50,000? 50. Epa, ẹ ghi iran họn. Iye mwẹ. 50,000. Ọ ma sẹ ne imẹ ya la imoto a rrie Eko, ne iran ya lovbiẹ ye hotel, ne iran ya nẹ vbe public toilet, ne iran ya rri evbare vbe ọrhẹ. Wẹ ghi te imoto mudia rri evbare vbe ọrhẹ. I wa mwẹ a rri evbare, I wa mwẹ a la ice cream, I do, mẹ a rre suya, vbọ sẹ gbọ ni rre. Igho ni ma sẹ pa. La o. Ọ ma ya miẹn wẹ 120,000, ọni fo ne iran te miẹn wẹ sẹ. 120 kpọlọ gbe. La ọ miẹn mwẹ 50,000 naira. Ọni ọkpa ẹmwẹ. Ọ ma, epa, rhunmwuda ọna wẹ, ọ i mu owa mẹ ni vbe stage na, na vbe ke hospital mwẹ. So ya miẹn wẹ 100,000, ọni ya te miẹn sẹ. Ẹ o, ẹ i hospital wẹ kie, e chemist kie. Ah. Ẹ nọ. Ọ ma, ya gualọ. Ọ rre 2 weeks time. O, I mwẹ a ke Eko rre nẹ, ya tama wẹ ne u gha dee. Ihọn, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, ya rhie ẹre. Ẹhẹn. Wẹ sẹ o. Osanobua deba wẹ. Wẹ sẹ o. La, vbene a tae. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ, mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a wetin landlord, ẹ i mẹ khin. Landlord in the making, ẹ i mẹ khin o, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o. No, I'm at home o. You know, there's no money now. Eh? Are you serious? Okay, don't worry, then I'll come to school next week. I do. All right, all right, take care. All right, bye-bye. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes. Ọmọ tó tẹ́ ma ìmọ̀ bọ́. You are a bastard. No sense. You want me to play Satan now? All I come out like pa. Everybody dey cheat me for here. They dey cheat me. Yeah, make a 3 minutes. Yeah, ọmọ tó tẹ́ ma ìmọ̀ bọ́. Good. That's good. Baba Lare, phone me, I make a call. Eh? The phone mẹ ya make a call. Go out, ma, I make a call. Yeah. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ ye, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin, ẹ ti rhie fua, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ẹ ti rhie fua, ọmọ zuọ mẹ khin, ọ be vba ru o, Enọyanwa, ọ be iwinna, Enọyanwa. Ọkọlẹ vbe dee nian, ọ na mẹ six missed call. Ọ ma rhie igho mẹ. Today the same thing. The igho wẹ ya ke business set na, wa ya khama mwẹ dọkpa. Bastards! Nonsense! Wa miẹn na. Vbe a tie baba, okhuo mu efo. Ọ wẹ idẹ egbe tiẹn werriegbe baba vbiẹ. Okhuo mu efo ru wẹ. Ọnii rhie ma wẹ te ra ya lo vbe koko vbe. I ma zẹ obọ ye okhuo nian o. I ma tama ẹn wẹ ẹ okhuo ya miẹn ọdọ. Wẹ na tie ru wẹ, okhuo na mu efo. Wọn ma mu baba. Kẹ unu ya ma efo na. Ẹ o. Ye fo rre. Ẹ o. Ẹ fi efo mẹ. Ẹ lọ mẹ kọ mọ ni go mẹ. I gha rhie wọn nọ, I gha rhie nọ. Good. Tie, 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 tie. Mu ye speaker. Je danmwehọ. Ẹ o, fiẹ nu dẹgbe tie e. Ẹ i vbe tie ban. Madam no get beer, beer. Mu ye speaker. Speaker je na. Ah, ẹsunu, mi, mo bude, fian, fian, fian. Igho vbo? Igho vbo? Iye, igho vbo? Na go police na too. Na mother like daughter. Nonsense! Bastards! They want to kill na detention, eh? Oh God! It's 1 minute! 1 minute! You wan fly? Ọ be iwinna. You wan fly? Enọyanwa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbe na ku emwi yi, Enọyanwa. Gabriel, igho mwẹ mẹ. Igho mwẹ, Gabriel. Igho mwẹ mẹ. Igho wa mwẹ mẹ, Gabriel. La wo. Ẹ ma wọ kpa bọ na. Landlady, you were surprising me o. Mẹ ma sẹ vbe rhie igho ne uwẹ. Asọn avan. Ẹ o, owiẹ ota. Iya. Da nu rhie na. Dẹghẹ nọ khin. Ne uwẹ na mẹ digho nọ khin, ọkọkọ ne girlfriend mwẹ gha rhan mwẹ, u na muẹn. Digho ne uwẹ te wu mẹ ya dọe. Igho ne a ya sa nu owa na, ẹ i ya dọ ọkọkọ ne u mu nu ẹre. Yi? Wo rhie uwẹ, uwa rhie ọmọ ọkọkọ vberriọ? Ha! Wẹ vbe gbọdọn sha? Gabriel, u wu digho mwẹ mẹ. I wi ya sa. Ya khama wẹ wẹ, digho wẹ ya bọ owa na o. Du deba mwẹ bọ owa na o. Wa tama. Ne ọ rhie mu ogie vbe wẹ, ne ọ vbe ima eva gbagban mwẹ nian wẹ landlady ọghe ne mẹ nọ wẹ. Vbe na owa na rre, wọ yan wa. Uwẹ di mọ bọ. Ẹhẹ. Ijọ bọ wa gẹ. Ijọ bọ wa. Wa gbe o. Ijọ bọ wa. U mẹ ne u gbe ba na yi mwẹ. Ne u gbe ba na yi mwẹ, Gabriel. Ọma. Rhie ọkpa hi, rhie ọkpa ya. Wẹ rhu zẹ guẹ ye otọ nian, mẹ khian rhu unu hẹ ye otọ. A ghe ne ọ khan ka ẹre. A sobọ vbe ẹkhu o, Enọyanwa nọ. Wọ bọ wa. Vbe na wa na rere wu, gia wa, emwi ne khian, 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 u rrie owa, u kọdọ a do gie. Wẹ nọ na decimate. A sobọ vbe ẹkhu o, Enọyanwa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o. Okay. Tẹpẹ na. Okay, koyọ. What about the other one ni viọ nuẹn ọghe Nọyantọ ne ọ rre odọ Gida odọ? Chief Idahosa. Hẹn. Ọghe u ma ya arrange ẹre fo. Idahosa. Gẹgẹ wẹ fo, eh? By this time tomorrow, unu make sure finish emwi ya. Okay, sir. Wẹ. Sir. Wa si aro emwi na na vbe odukhunmwu. Wa do ya attend to one. Like, sir. Vbe vberriọ ma, huh? Like, sir. Vbe vberriọ ma. Losa. Igho ne uwẹ mwẹ rhie mẹ. Ẹ, unu de 1500. Ẹ wẹ na wa mu ma mudia. A bu ma deghẹ Maestro khian. 1500 naira ni. Usun gie igho nọkhua, ẹ wa nọ. Igho ebubu. Ọ na sukọ mẹ guguan, ne ọ ma kue. Ẹ wẹ mu khian na. Ẹ na khin na. Ẹgẹgẹ rre igho mwẹ mẹ. Osuka. Uwẹ? Iya. Uwu mẹ wẹ a? Udu gbe gogo ya o. I wa ye dẹghe wẹ zẹ. Ọni wẹ, ghẹ dọlegbe danmwẹ ne u danmwẹ ban. Ọta ru tagban, ẹ dọlegbe tẹ. Rhunmwuda, I wa. Wẹ ghẹ gbe uwẹ a? Ya ye. Ọ ma gbe uwẹ hin. Ẹ ta gbe ya ro vbe uwẹ. Ọ tuẹ ne here, ẹ tie ẹbọ nuẹn. Rhunmwuda, uwẹ ma gbọn ta rhie fo uwẹ bu. Ogun afo nẹ. Igho mwẹ rhie mẹ gẹgẹgẹgẹ. I ke a hia rẹn ye ua o. La mi igho wẹ. Eh? Ọ na ju nu wẹ ya rọkhọ ẹ. In fact, my basket, like, give me keni rie. La vbe nu gia khian. Iwe give me keni rie, man. Ah, ah. A vbe kie wa mu gan. U miẹn emwi ne u si. Wa si. Ọna ẹ vbe la hin vbọ. La rhie igho wẹ nu wẹ gho dọ. De tu ma rhie mẹ ya gbọ hẹ yan ọre banbanna. O ya ghọ na. Eteke wẹ, igho ni sa ye. Eteke wẹ. Ọ miẹn osa, miẹn osa rẹ na ghọ khẹ mwẹ. De te ọ ma rhie mẹ, ya wa gbọ hẹ wa eva rre. Rhunmwuda wẹ I wa, I kun otọ. Wa za. Ọna ẹ vbe la. Epa dọmọ baba rẹ. Iyi wẹ ru vbe. A ye ni mu na yu ere. Iyi. Ovbi Mako. Isẹkọ. I baba dọmọ. Lavese. Koyọ. Kpagbe, kpagbe gbe. Nason. Igho ẹnẹdẹgbe. Dọghe dọghe vbọ? Igho wa nu mwẹ mwẹ. Ẹ, uki eva nu mwẹ mwẹ. Uki eva gbaraka, ọ i wa ye na. Isẹkọ, u ma ho ni ru igho mwẹ mẹ. Ẹ na wẹ owiẹ na, u mwẹ ke ne u rhie. Sokun igho mwẹ ni mẹ. Mẹ ma yi ghe ra, I ma ghi yi ghe ru ẹbọ owa na. Ne egbe ọkhọ mwẹ, ẹ na bọ owa mwẹ hẹ ko gha ye. U mẹ te isi mwẹ ghi ye ke, igho mwẹ mẹ. U ma rhie mẹ na, u mwẹ ke ne u rhie o. Iye mwẹ wo. I yi ghe ra ba. Iya, wa je mu ne ra ba. Ẹ yi ghe uwẹ ba. Iye mwẹ wo. Ọkhọ mwẹ. Iye mwẹ wo na. I ma mọ igho o. I ma mọ o, gbẹrẹ igho ye bọ owa na. Igho mwẹ mẹ o. Igho mwẹ mẹ Isẹkọ. Wẹ gha de Isẹkọ mwẹ mwẹ igho o. U kere ọgbọnmwaka Isẹkọ mwẹ mwẹ. Ọ wẹ ẹ hasa mẹ. U ma ha ẹre na. U mwẹ ke rhie. Wa vbe okha wẹn. Ma fi obọ yọ yan. Mẹ a ya, mẹ a rhie uku gbagba. Ukpare the next compound. Fuse ghi rrọọ. Landlady. Avbe fuse vbọ rre? Lare, ọmwa ne ọ ghi rẹn wa mwẹ ọse igho wa ru. Wẹ ne ẹko dẹdẹ guan zẹ. Wẹ ne ẹko dẹdẹ guan. Ọmwa khian ku vbe guan vbe rẹn wẹ ọmwa ne ọ ghi rẹn ha si igho wa, rẹn vbe ha si igho rhukpa, rẹn mwẹ osa uru bolobolo. Ọfo ne ọ khian guan ne imẹ na họn nian. Akpọnmwẹ Osa vbe mẹ mwẹ osa uru. Vbọ i sunu da the fuse? Irẹn ghi mwẹ osa uru. Ọtọn. Ha? Ẹ na bọ hin. Wa do mu ẹre dọmọ wa ọtọn. Fuse tọn. Ebo ne ọ wẹ fuse na, vbe ẹvbo iran 24 hours nọ, a rhie ẹre. Gẹ, ẹ rhie ladian, ọ gie wa rrọọ vberriọ. Wẹ tama wẹ, ọmọ ne ọ wẹ iye irẹn vbiẹ, irẹn tobọ irẹn vbe vbiẹ. Vbene uwẹ hin gha rre ukpa ẹre, u ma rre uwu ebiebi, u ma ghẹ ẹre. Wan! Gba uwẹ ni do pay igho wẹ, ni do ni igho nuẹn, ni igho rhukpa nuẹn. Ọ ma sẹ wẹ a ye. Wa ma sọn. I, ẹwẹ ta lele na bọ wa ke nọ fe. A gha bọ wa ke nọ fe. A ka fẹn sẹ owa. Ovbi ogue a bọ wa ke nọ fe. Ọdafẹn ni gha hẹn wẹ, irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe, ọ fẹn sẹ ọghẹ. Ọdafẹn nọkpa hẹn ghi irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe, ọ fẹn sẹ ọghẹ. Ne ọ rhie iyeke owa hẹn ghi irẹn gualọ ovbi ogue vbe egbe, ọ vbe fẹn sẹ ọghẹ. Do onu iba ọkpa ikẹre ovbi ogue hẹn fẹnsi. Wẹ gha rẹn nian wẹ, wẹ gualọ urhukpa, ọni wẹ ne mwẹ mu ẹse owa ne ọ rre owa, ẹ gu gualọ urhukpa. U khama vbe iwẹ ne uwa gba khian na ne uwa si igho owa nian. Doctor Obama. Iran dẹ emwi. Wa dẹ. Iran dẹ Gold Circle. Gold Circle. Gold Circle. Gold Circle. Gold Circle. Ẹrọ. Amen. Ẹ gold ma khian na. Emwa na chemist nọ, as you can see, they too rua we ma. Doctor, ẹ gold khian dẹ condom. Eh? Condom khian dẹ. U mẹ mwẹ. So wẹ ka ya tie condom si, ọ na tie gold. Yeah. Wa ma nu wa ye ẹvbo na khian. Unu a dẹ. Packet eva. U mẹ mwẹ. U mẹ mwẹ. I ke packet eva nọ. Inu vẹ eva gun ẹse, ne I ke packet eva nọ. U mẹ hotel. Wa ya ru. Doctor, wẹ mẹ emwi na ya ru. Irẹn emwi na ya ru. Te imẹ ghi nọ wẹ na, rhunmwuda I wa packet ọkpọkpa ya do a dẹ emwa na. Wẹ wa rre uwa dẹ packet eva, wa gbe ne okhuo wa. Ikue, ọ bun gbe, vbene ọ vẹ eva gun ẹse na, I wa khian packet condom eva nọ. Doctor, ọnii mẹ kan wẹ, mẹ ọ lo ẹre. Mẹ ọ khian ọkanmwẹ, ne ọkanmwẹ wa ta na. Ọ na wa ya rhie aba ẹvbo na. Vbene ọba dọlọ ẹvbo na yi sẹ, wa rhie ẹre wa. Vbene gọọmenti dọlọ ẹvbo na yi sẹ, wa rhie ẹre wa. Ẹ o, e police a rhie emwa ba nia, ọmwa ne ọ khian khian nọ, ọmwa ne ọ lo ẹre, awawa, I khian nuẹn. Du u khian mẹ, ya ya dẹ vbiọ. Ẹ rhie ava ni, ẹ expire, ya viọ ehin. U zagha vbe agbọn. Ẹ wẹ ye. U sẹ paracetamol a re, u sẹ 5-5 a re, Alagbin, u ma miẹn na khian nuẹn, gberra condom eva. Awawa, I miẹn ivie nuẹn, ya si a re, dọ rhia wẹ rhia, ọ rhia ya fi rẹ kua, igho mwẹ i lọ, ọ ma yan office na mẹ. Wa rrie, wa rrie. Ina kpe mi na. I ya kpe, I ba, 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 ba. Ukpa ẹdẹ ọ ma gbe uzọla ọkpa. Wa vbe rre na, wa vbe khian. La wo, rhie ọgọ mẹmẹ. Mẹ de baba na tẹ mẹ. Ah, iwu mẹ ke nu rrie. Adesuwa. Ibo yan ukpọn rre. A wa wa ye mẹ. Adesuwa. Wẹ rhie nene igho nẹ, wẹ mẹ ke na rrie eke ne uwẹ rrie. Nene igho rhie nene eva. I ma rhie igho nuẹn. U rhie igho nene. Ẹ, ọghọ ni. Mẹ te wẹ ọghe igho nọ. Ẹ o. Vbene imẹ i gha na nẹ, ọ ye mwẹ wẹ ọna ghi ọghe igho. Wẹ, a obọ ne imẹ lagha ẹvbo na o. Igbọna, ẹ na te ta vbe ba ẹre. Vbe owa na te gbọna. Adesuwa, wa la, wẹ lele la. Ọ mwẹ ke mẹ rhie, mẹ khian kpẹ. Ẹhẹn, wẹ la, wẹ ma rre ma. Lele, lele, Adesuwa, lele. Ọ baba na. Lele. La wa nu gia ta. Ẹ o. Ẹhẹn, ma rre ma. Mama, ọ ka guan ẹ ban. Ya hu. Ya wa, ya wa, ya wa. Adesuwa. Mọkpẹrẹ mwẹ mwẹ o, mọkpọ ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpẹrẹ mwẹ mwẹ o, mọkpọ ọmọ ne ọ biẹ. Mọkpọ ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpọ ọmọ ne ọ biẹ o. A waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Arowa o. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye. Arowa. Wa wu rua, ma bẹghe mwẹ, ma bẹghe mwẹ. Good. Lahọ, I rre, I do miẹn ọmọ ruẹ. Lahọ, I ma dẹgbe ne I miẹn ọmọ erha mwẹ. Lahọ. Amude wa dẹmwẹ. Oh God, I will shoot your leg. Ẹ o, ẹ ne uwẹ na ta na. Mẹ ma vbe kue yọ ima wẹ ne ma wẹ gba vbe amwẹ ọma ne ima gba ye. Good. Ma wẹ amwẹ ọma ne ima gba ye kaka. Beautiful. Ya dẹgbe nu. Oh God. Wẹ a khian. I will shoot your leg. Wẹ a khian nẹ ghi họn ne wẹ ne a khian. Ẹ bastards. Ah? Wẹ mọ bosses. Wẹ bosses. Ẹ na wẹ bosses. You too. Ẹ na tie bosses. Ya bosses nẹ. A ni ta la wẹ ne a jọ kotọ ni, avbe tenant jọ, ni jọ wa jọ ya gbotọ ni. A ni bosses. Ẹ na vbe ju ẹ. You too. You too. Nonsense. A wa wi yan bosses, ogun ọgbẹra, ya wẹ. Heu. Lare uhunmwu ọvẹkpẹ, ọ gha wa, ọ gha wa. Ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin, ẹ ti mwẹ fua. Ẹko ya vuọn mwẹ nẹ. Oe, owẹ ni nọ ma ma ni, ne ẹmwẹ ọre ẹmwẹ uhunmwu, ọ na de kugẹ kugẹ giyan giyan, ọ na do aro vbiẹ mwẹ. Do a yo gbe eva ni obọ yọ ma, ọ wẹ ya na fẹlẹ, ya na gue mwẹ. Ka mẹ ni sẹ ne iran ni, ẹ o, ọ wa sẹ o. Ao. A ni si ovbi mẹ, ọ sẹ mwa. Mẹ ta sẹ mẹ o. Ọ do wi. Iwi ghi kun. Ẹ, ẹko ya vuọn mwẹ nẹ. E tenant nọ rre ọmwa, iran ghi ro vbiẹ mwẹ. Ovbi uwẹ ne ma ma ni, a ku gẹ, ọ vbe a de do rre ovbi ẹmwẹ. Ẹ o. Ẹ o. Owu ku ye. Pardon, sir. Ana. Ẹ, ọna ni tama epa na khin na. Nene usun tenant ne rhunmwuda ni mwẹ vbe owa, ọna wa rhunmwuda ne ọ wa sẹ ya. Ẹdẹ agbe, ọ ma vbe na tuọ ma, iran ghi rre ovbi ẹmwẹ. Ovbi uwẹ ne ma ma ni vbe do rre ovbi ẹmwẹ, ah, ne ọ rre ọgba gẹnẹ. Ọghe tenant ne ọ rrọọ ni, a kọn ọghọ ni, ọghe ọmọ ne ọ rrọọ ni. Lahọ. Awa wa. Ọna ovbi uwẹ Sandra, ẹ tuọ ma. Ọna ovbi uwẹ ya. Do imẹ ma igua tuọ ma, ọ ye uwẹ a dẹ. Ọkpa ima kevbe guan si do. Ọkpa imọ ya khin, mẹ. Ka gbe nu do a khin, ọkpa ima kevbe guan si. Uwẹ ghi khu imẹ. Awo, ima ho ne ọ sẹ vberriọ lahọ. Wa ho nọ na rẹn di. Dekọ ne uwẹ nọ na gbe diẹn di yọ. Igbe ni ma wa continue forever and ever. Amen. Ah, ni dia fi. Love in Tokyo nọ. Gba ni ma ke guan si. Ọsẹ, wa rrie owa. Ọsẹ do a khian. Ni wa kpa. Do a rrie owa, iran kpa o. Avbe vbe agbọn gie ovbi ẹre ya. Ni a rrie owa. Ya yi dọ egbere. Ya ka gu Harrison guan. Ide, lahọ. I ho ne ọ wa end vberriọ. La, e love na continue forever. Kuyo. Lahọ. Lahọ yan. Wẹ a khian ehọ nẹ. Wẹ a khian. Ya yere. A khian, ma na kene ọ kẹkẹ ya mudia rẹ. Ọmọ biẹ mwẹ, ẹmwẹ ma mu gian ne u ya rhie azingo, de 500 centimeter ya biẹ rriọ, ọ sẹ ya wẹ emwi ọkpa. Beautiful. Enọyanwa. Ọbe vbe uwo, Enọyanwa, ọbe iwinna, Enọyanwa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ena ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbọ sunu vbe a tie na vbe na khuẹnmwi yi, Enọyanwa. Wa ghe sinima o, etete. Wẹ vbo yi? Mama. Awa mwẹ aro khama ẹre khian rhulẹ dee ne I kherhe vbe supermarket. Ẹ vbe kpa mwa rọ kherhe o. Ẹ o, kidọn mwẹ na khin. Mama, ena ka wẹ. Wa dee, u de spectacle gu mwẹ. A mu ya o. Mama, ma na rhie emwi. GM. GM. GGM. General manager wẹ ghi, mi wẹ pose yẹ sha. Wọ? Mẹ ti do to wẹ. U gele do to mwẹ? I do to wẹ na. U gele do to mwẹ? A, ọ ma ni do to wẹ. Tota. Ẹ o vbe emwa na. Vbe emwa na e kingdom mwẹ na. Mẹ ma ọni mẹ a ra de so e kingdom wẹ. Iyo ni a ru wẹ kingdom wẹ. Uwẹ mẹ gualọ. Uwẹ rre owa mwẹ? Ẹhẹn. Ẹ o? Wọ siẹ? Wẹ emwi rhọkpa rre owa mwẹ ni. Emwi rhọkpa rre owa o. Wa i te vbe ne uwa rhie mẹ. Eh? Iyo ni a rhie uwẹ. Mẹ vbe tota yi ba emwa na nian. Wẹ. Mudia o. Wẹ a gele yo. Wọ zẹ ni na hian? Wọ ta o. I vbe fi ẹre ria. Mo ta ẹ nian. Wọ ta o. Hey. Mo kingdom owner. Emwa na, ọ kingdom mwẹ. Mo danger vbe gate na. Mẹ nian, I'm aware. Wa gele la wa. Boys, yeah. JM. I mean, wẹ wa, ẹ wẹ kakoda. Nda, mẹ onu wẹ lead the way. Hey, hey. A wẹ to ma ki bata wẹ. La o vbe ru. Wẹ mwẹ emwi na rre nọ. Uwẹ de emwi ne I gha rrie nuẹn. Wa vbe a rhie obọ kan mwẹ. I te ye obọ kan wẹ? JM, tota. JM. Imẹ emwi ne ọ si ẹre ne uwẹ na wa guọ vbe a rhie obọ kan wẹ. Ọ wa ye na fan ne uwa lẹga gbe mwẹ. JM. I te ho ne u mu ye emwa. Dekẹ nọ. Emwa nian. Ewu. Ọ si ẹe. Wẹ ma ọtẹn pa wẹ. Iya, I gha ọtẹn pa wẹ. Eh? Wẹ a gha wẹ emwi ne uwẹ bẹghe na, uwẹ ma like ẹre. Ẹhẹn. I know. Ọ khẹke ne u feel ẹre, you understand? Ọna iran kha wẹ ne u feel ẹre, ọ khẹke ne u feel ẹre. Agbẹn ghi nọ, sikẹ kpo. Sikẹ wẹ nian. Wẹ wa guọ. Ọ wa ye na fan ne uwa lẹga. Ẹwẹ wẹ na, I wa trippy. Okay. Ladian. Ladian. Wa gbe wọn. Ladian. Vbe ọ wọrọ gate man na? Iya, irẹn ghi yẹn ra? JM! JM! Oh, wọ na take your time, okay, do kie gate na. Ẹ dẹ gui sa, ofan wa rhie mwẹ. Wẹ ma rẹn ghe te ọ khẹke ne u rre gate na, mẹ kere. Ne u monitor this gate. Sorry, sir. Egbe ma mu bọ rhan mwẹ sẹ vberriọ. Egbe ma rhan wẹ. U gha ya gba oghe egbe ne u ghẹ gha vbiẹ. Wẹ mwẹ ne I tama wẹ na, egbe emwi vbene a na ye repeat egbe next time, you are in trouble. Yes, sir. Ọvbokhan mwẹ vbo, imọto rre compound. Ọ ladian sẹ, ọ wẹ irẹn rre supermarket. E supermarket? Yẹn vbe Susan? Susan rre owa. Susan rre owa? Okay. Epa, madam ka vbe a ta, ọ na wẹ emwi ra lọghọ mwẹ. Susan! Susan! JM. Wẹ ma wẹ Susan rre owa ban? Ẹn, ọ rre owa. Ọ ma ladian nẹ, de na ya gbe sin. Are you sure? Susan, te emwi kan gba khian wẹ ọsin. Wẹ ma vbe imẹ go. But I te wa họn, te I wa rre toilet vbe odọ nii, ẹko na wa ye lọghọ mwẹ, ne u ya disi. U gha rre toilet, ẹko na wa lọghọ. Ne ẹko lọghọ, ẹ ọ wa tie ẹre. Unu ọ lọghọ, ẹko lọghọ. Brother, ẹko nọ, ẹko nọ. Ne u ya disi, mẹ i tun mu, mẹ i ladian vbe owa na. Susan. Ye yellow castle, ẹ, u ẹ ma winna na. But I agree. Tuegbuẹ, tuegbuẹ, ne uwẹ je na, ọ gha vẹ. Mẹ ọ tie uwa, zẹ vbe landlord ọghe uwa na. Ọ mwẹ mẹ kpẹn ni ho ni gu uwa guan. Akhuẹ, I gha travel. Ẹ i na wẹ ne I gu uwa guan. I ho ne uwa gbinna vbe owa na, I do egbe gualọ igbinna. Good. Epata miẹn. Te wẹ ọ khama. Uwẹ zua. Ọ si yan wẹ ye khin. I vbe ho ne I tama uwa wẹẹ, ke ẹdẹ nẹ na kpa, ọmwa ne ọ dọlegbe gbinna vbe owa na, e police ẹre khian ya muẹn. Levba sẹ evba, I do a dẹghe emwi eso ne ọ ma ye ẹmwẹ ne uwa ru, ne uwa wa ya khuọn vbe owa na, ne uwa ya gbinna, wa ma dọlegbe gu egbe ku. Ọwa. Vbene iran gualọ ẹre nọ. Ẹ ma vberriọ. Ọ khẹke zẹ vbe landlord ne I dọlọ uwa yi, ne uwa miẹn ehe na gha ku. Wa ẹ i gu tie uwa ne a lahọ, ne a mu ẹzọ fua, ne a mianmian emwi ne ọ ka sunu gberra. Beautiful. Gu nuẹn ni, u ye ra guan. Ẹ ra gu ma guan na. Baba. Dẹghe, Anisẹ. Ẹ nọ. Izẹkọ. Monday. Ẹki, kẹkẹ vbe Isọkẹn, a ghi lahọ, a ghi dede egbe, a viọ ẹzọ kua, vbe a ye ẹmwẹ ru. Ma ma bọ wẹ ẹzọ. Wa lahọ. Babe! Wa lahọ, ovbi mwẹ ọ guan, landlord ni meki. Eka na wẹ nọ, ẹ wẹ a wa guan. Wa lahọ. Good. Mọdẹ ne ọ ga. Uzagha. Ẹ wa. Ọ ga khin. Good. Ẹhẹn. Isọkẹn vbe Ẹki. Wa lahọ. A i vbe dede egbe. Good. Beautiful. You don pampers. Ẹki. Ẹhẹn. Ne ọ ghi vbe sẹ egbe ne ọ rrọọ. Mẹ ọre landlord ọghe owa na. Mẹ ọre ne a manage owa mwẹ hẹ. Now, I khian travel yan. Ovbi mwẹ ghẹ Harrison, I te rre, irẹn ọre landlord. Good. I te rre. Emwi ne ọ rhirhi ta, uhi ne ọ yi, a ghi wa lele. Ne ọ ma lele uhi ni, ne ọ ma lele uhi ọghe Harrison ovbi mẹ na. He pass out. Exactly. I ghi ye police, I ya arrest ẹre, I vbe khuẹ fua vbe owa. Beautiful. Vbene uwẹ ye na, wẹ a sẹtin ha sigho owa vbe na. Wẹ a sẹtin. Ẹ ma rre wu ban. Huh? Because landlord. Baba, ma emwi ne ọ tae. A ovbi mwẹ, mẹ he wu banban. Pa, ma emwi ne u tae. Wẹ wẹ, ọ ka bọ wa wẹ mwẹ. Wẹ wa bu ẹre ude, u keke travel rre. Ovbi, ovbi, ovbi ne ọ ladian do gha yọ vbe ẹdẹ egbe fo ni. Ẹzi ẹmwẹ do mwẹ yọ yi. Ẹmwẹ eso ne ọ lele ne ọ wọn mwẹ, ọ na dan ne ọ kere, ya gbe o. Erha uwa yan wa na. Ovbi landlord ẹre nọ. Ẹmwẹ ovbi landlord ẹ wia. Ọghe tenant ọ wia. Wa ghẹ nene ehun yọ mwẹ, wa si iran gie wa nene ọẹn. Ma emwi ne u tae. Ẹmwẹ uwi gue ọ wia vbe iko. Lare mẹ diẹ ne u ya la owa. Ovbi landlord wẹ ma khin. Epa, ma hẹn emwi ne I khare. Ọma. Wẹ tenant. Ọ ni sada. Ovbi wẹ na, ọ na exhibit. Lọrọ owa. Ẹsẹ aye. Wẹ vbene a wẹ hẹ. Come miss. O mẹ ti gbe ẹvbo ma ka. You hear that? Idẹghẹ wẹ la owa. You can make another one. O mẹ ti mu ẹvbo. You smell? Ọ ma gẹ gha ye vberriọ. You smell? Gha gbele, you no smell. Chop bloko. Chop bloko. Beautiful. Emwa eso gha bọ owa nẹ, iran wa gbọn fo, ne ọ ma eva gha vbe bọ o. Emwa eso gha ghi bọ owa nẹ, iran wa gbọn fo, ne ọ ma eva gha vbe bọ o. Emwa eso gha rrie owa vbe ukhu nẹ, iran wa gbọn fo, ne ọ ma eva gha vbe bọ ghẹ o. Ne ọ ma eva gha vbe bọ, ne ọ ma eva gha vbe bọ, ne ọ ma eva gha vbe bọ ghẹ o. Ne ọ ma eva gha vbe bọ, ne ọ ma eva gha vbe bọ, ne ọ ma eva gha vbe bọ ghẹ o. Aro eso gha rrie owa nẹ, iran wa gbọn fo, ne ọ ma eva gha vbe bọ. Esther, dan wẹ fi itan na, wẹ fi itan ghe mẹ, mẹ wẹ si itan na. Iye Osanobua. Ọmwa ne ọ ghi rẹn wẹ, rẹn suẹn ne vbe eke ne ọ ma khẹke, ọ rẹn wẹ emwi dandan mwẹ, vbene ọmwa ni rẹn wẹ irẹn mẹ suẹn itan na na. Esther, Esther, I gha khama ruẹ wẹ, ọmọ ne ọ wu iye irẹn vbiẹ, irẹn vbe vbiẹ, ẹmwẹ ọ wu gua sin wan. Ne ọ wo owa lọghọ na bọ, ne ọ wo owa lọghọ na bọ, wẹ ne ọ fi latiri ghe o. Iye Osanobua. Ne ọ wo owa lọghọ na bọ, ne ọ wo owa lọghọ na bọ, wẹ ne ọ fi latiri ghe o. Ọ wẹ te mu owa vbe obọ mwẹ, ọ wẹ te mu owa vbe obọ mwẹ. Ne u ya ke security guard o. Wa wọ nia, wa lu ugbe vbe. Mẹ sunu ye ni landlady a? I gha rhunmwuda wẹ, iwinna iran ma ma vbe choir, I ghi wọ ẹre vbe owa. Iwinna iran ma ma vbe choir. Iwinna iran ma ma vbe choir, mẹ sunu. Imẹ vbe tama na, vbe ma mẹ wan vbe choir. Ne ọ wo owa lọghọ na bọ, ne ọ wo owa lọghọ na bọ, wẹ ne ọ fi latiri ghe o. Ne ọ wo owa lọghọ na bọ, ne ọ wo owa lọghọ na bọ, wẹ ne ọ fi latiri ghe o. Ne ọ miẹn na wẹ, ẹvbo na tie baba, ẹre a tie iye. Iyo, iye, e landlady ọmwẹmwẹ. Esa la ọ gu eni ọ Ezekọ. Emwa ne u tie yi, mẹ. Ẹ dẹ gu vbene a tie ọdọ ma like ẹre. Sister, eni mwẹ a tie Ezekọ. Sister, vbe a tie ruẹ? Mudia o, a ghi a tie uwẹ Ezekọ, vbe ọ ya kan mwẹ? Sister, ma vbe gu iyọ. Eh? A gu iyọ. Sister, vbe a tie ruẹ? Imẹ ni. Ao, sister, ao, ẹ ghẹ vberriọ. Vbe owa miẹn na, okpọ owa nọkhua ẹ i ke rre. Okpọ owa nọkhua ẹ i ke rre. Owa ima, evbare ne ima ye kẹ, udun ọkpa, iran sẹtin ye vbe rhie fo ma rhie evbare kẹ, ma na wẹ ne ma mu nian, iran sẹtin ba rhie fo ma hiẹ kua owa. Egbe wa ọ khin mẹ. Wẹ tama ọna, ọtẹn mẹ ne ọ sinmwi mẹ, House of Assembly, ọ na winna. Nọkpa ọrọre, e Senate ẹre nọ. Ọ nọ gi mẹ winna, ọ zẹ imẹ ladian, a ku imẹ ye uwu gate na, iran ku imẹ ladian. Ọ bẹghe agbọn wẹ nian. E senator, ọ tie e Senate. Ao, ẹ tẹ vberriọ. Wa unu tie, u na unu nini amọ yi, u tie wẹ Senate. Wa unu amọ yi wẹ senator. Mẹ tama wẹ na, ọtẹn mwẹ ni, igho gbe wa, erha imẹ vbe ye. Ẹ ghẹ yan na. Mẹ ma ne mẹ mu egbe, I gha mu egbe, wa suẹn owa mẹ, I bata wa ya gbọn. Imẹ wa gbọn ladian zẹgẹ a de mi gie, ọ wa ye mwẹ wa ladian. Ẹ ghẹ vberriọ. Ọnii rhie ma wẹ, ovbi e big mom mwẹ, ọ u khin. Ao, I mwẹ moto. Ye mudia, mudia, mudia. I wa mwẹ moto. Mẹ wa mwẹ moto. Iwun ẹ vbe ọkpa ẹkan, ọ sẹ eha. Sister, vbe a tie ruẹ, I ru ma wẹ gba wa rrọọ. E phone wa vbe ring. Hey! Ah, igho ni is 4 million, my brother. 4 million, igho ni khin, 3 million, 4 million. U gha miẹn 3 million, u la owa ni rhunmwuda wẹ, o, igho ni hẹn abo wa rọkpa, ne I gha tama ruẹ ni. E car stand ne ọ rrọọ ni. Ẹ ne ọ wian do mu otọ ye rria. Ọ ma, okay. Eno hẹn wẹ mu jeep ne ọ rrọọ gun mwẹ. Fọrọ na rrọọ o. Wẹ mu jeep ne ọ rrọọ gha gi mẹ. Ne I ta ẹre gangan, wa mu ni gun mwẹ. I rre street ma ẹbọ rọkpa. A te sẹ owu ye nọkhua. Evba ni wa nọ. Ẹhẹn, sister, vbe ye na. Ẹ dẹ gbe ighẹ. Ivbi a approach ọ vbe guọnọ kpa odọ ni. Wẹ vbe gu vbene I ya gu wẹ guan ban. Ao, it's a normal thing. Ena mẹ egbe okhuo, ẹ ni khin. Sister, wa tie wẹ. Eni mwẹ ọre Vivian. Eh, Vivian. Yes. Ma dẹghe Vini. Una wẹ ne uwa gberra obọ nọkpa ọrọre, emwi nọkhua ọre ọ die ke Vini. Ẹ dẹ gu ivbi uwa miẹn na, mẹ wa mwẹ iwinna. A pilot, ẹ mẹ khin. Pilot? Yes o. Ẹvbo ebo ne iran wa gbe okhuo yi vbe ẹvbo na na, imẹ ye na yo isan, imẹ da rre na nia. Ẹ ma ta. Yes o. Ma mẹ gold nọ rọ na. Ma mẹ. Ọ ye vbe ẹyẹn, te u dẹghẹ. Ọni rhie ma wẹ te wẹ a vbe rhie miẹn a rrie ẹvbo ebo. Yes o. Hey. Wa i kẹ? Ọ na wa gba eban. Afianma nẹ rrọọ. Wa si wa rre gba, ya hanmwẹ kpa. Wọn gọ mwẹ ne gọọmenti ya rre je ne agbọn hia hẹ. Vbene a ya la wẹ hẹ. I na wa ghẹ ọ ma gua wẹ, I won la boot. A boot? Yes. So far, u sẹ ẹvbo ebo ni. Ẹ i ta gberra evba. Dekun ne uwa wẹ ye emwa. Ovbi ẹre nọkhua ni. Ma rhie nọkpa ọrọre ni, ọnii ọ ghi mẹ vbọ. Nene uwa wa mose. Ẹhẹn, mẹ do avbe obọ na gba kose evba ni. Wa ta vberriọ. Ah, I wa lẹ cartoon wẹ na o. E cartoon, e cartoon. Ineka! Good! Iya, ana khin, wẹ rẹn dẹ. I te wẹ ọse wẹ nọ. Ao. Good! You wan pay house rent? You come dey carry big big nyash. Na today your computer too much. We never pay house rent. Na today you go pass house. My house. Mudia o, e tenant wẹ khin. Mẹ, akwa, iye tenant. Wẹ wa mẹ boy na na, ọ zuẹ wọ khin. Wẹ zuẹ? E tenant ọ ghe ra mwẹ nọ. Izẹkọ, so a zagha. Hey, I te de yọ. A do dẹghẹ, a do dẹghẹ. Good. Na today go pass house. You are a pass house. Wa zagha vbe agbọn. You too. Ọkùnrin pé wá ọkọ náà, ọdún mú ẹrí ẹnu pé wá gbọ́. You too. Okute tẹbitẹ ne guọghọ. Ẹyotọ ne ọ ma gie uwa dee, baba, wẹ si wẹ si. Ọ bu yọ bi tọn, wẹ si wẹ dagbọn, wẹ si wẹ dagbọn ọmọ ne u de mẹ, wẹ si wẹ dagbọn ọdọ. Baba, wẹ si na ye ugo wẹ ya gu ima. Baba, I mu ẹdagbọn ọdafẹn mwẹ mu yọ vbe obọ. Baba, do fi ẹe werriẹ. Nẹ na wa miẹn wẹ owu ivbialeke, ivbialeke ọre I wa yo. Baba, do fi ẹe werriẹ. Gia miẹn emwi ne ọ mu ẹre ye owa, baba, ne ọ fi ẹre ye owa, ne ghẹ ghọn dọ ivbialeke ya yo, baba. Baba, ẹkẹ ma sẹ ọ kpokpẹ, baba ya. Ẹ Jesu wa. Te uwẹ rhie unu mẹ ra, uwẹ report mẹ ma Osanobua. Uwẹ wẹ ne ọ gie mwẹ emwi a? Ya, ẹ te rinmwian Osanobua ne ọ fi wẹ khọ vberriọ. Ghẹ, ẹwu ne ọghomwẹ ne unu mu yọ mwẹ na, nene ẹwu ne mẹ a wa mu yọ nian. Ne I si mwẹ a mu nene okhuo nian, mẹ khian wa la ọre nian. Nervous. Okute tẹbitẹ ne guọghọ. Baba, aro ruẹ ghe. Ẹ i te ma emwi ne ọ khẹke ne iran ru. Aro ruẹ ghe, baba. Baba, la wo wo, rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin. Rhie orhiọn ba mwẹ orhiọn, ne imẹ ya mẹ ẹtin wẹ, baba. Sẹ. Wa, ya wọ ti ma. Ẹyin ti wẹ na wa do ta. Gbàgbé! Gbàgbé! Lare, mọ ti wa. Ọmọ iyo ni ma wa zẹ, iyo ọmọ vbe ivie, ma ya zẹ. Rhunmwuda, wa ya rẹn vbene ẹmwẹ owa ghi ye vbe Ẹdo na. Avbe emwi na bọ owa, building materials na bọ owa, vbene ya ghi ghan hẹ. A na wẹ na kue vbe tae, owa imẹ, Edo State na ya fẹfẹfẹ, owa imẹ vbene Edo State digba sẹ, owa imẹ ọ ghi sẹ vbọ. Wa wo ghe ta, wa rrie owa iyekpe balọ. E tenant ni rre owa ẹre, wa ya nẹ iran, te iran si ghe bedroom, te iran si ghe toilet. Landlady, ma ma rẹn eke ne uwẹ guan rrie. Ugbẹn owa ni ma rẹn eke ne u rrie. Wa sulẹ sodẹ, sulẹ sodẹ, u ma suẹ fo. Esther, Esther! Lare wa mu owa obọ mwẹ a? Nene iye egbe balọ ne uwẹ ta na, owa ẹre ọ ma sẹ uwẹ. Landlady, uwẹ mu ima. Gu ima guan. Imẹ mu uwa. Wa gbe o. Ọ ghi avbe lẹre ne tode. Ya gu mu a wẹ. Ọmwa ne ma sa gba vbe fian ya. Ah, ne u vbe vbe ọmọ ma bọ vbe agbọn. Wa ho wa. Wa ghi ba yi. Wa koko gbe mwẹ. Wa gbe mwẹ nẹ, rọkpọrọkpa rre emwa na na. Emwi ne I hoo tama uwa, ne I wa gbe ofẹn sa ẹre ne ima wa. Ke ẹdẹ ne na kpa, wa sighe toilet, wa sighe bathroom. Uko ni ne uwa na le evbare, wa sa. Uyẹn yi vbene ọ te kẹke, e NEPA bill ne imẹ lo. Wa kẹkẹ ne ọ gha sa ẹre ba ru. Landlady. Vbene uwa ye na na, de uwa na vbe, de uwa na wan emwi da. Wa sẹtin vbe a ẹre ba ẹre. Ke ba kpa, each person, 3,500. Ọ wa khian gha. Ah? Three five. E flat ni khian bedroom ọkpa. De ẹ ghi ye flat. Ọ wa vbe sẹ owa. Hey, ye mẹ. Ah? Ọkhọn ni mẹ a mwẹ e boys quarter. Ọ vbe na bẹ, ya slate owa na o. E Matthew Dew. Ubẹghe, u rhie ba ẹre owa, uwa increase ẹre ọnọna. U ma vbe rẹn owa duplex, wa tie Martin Dew. E duplex a tie duplex. Ọkhọn ne ọ gha re duplex, e Dew rrọọ nẹ. Martin Dew, duplex, ẹ Dew ya. A khian kha rhunmwuda owa mwẹ ye kherhe, na do owa ni mu na mu ye uwu duplex. Owa, owa, owa sẹ owa. Ne ọ ghe owa ma ghi rẹn dia, wẹ ne ọ kpa. Landlady, ọ ke nu wẹ owa na a i mu ẹre ẹrinmwi. Tama rẹn, ọ ma rẹn. Ẹmwata, a i mu owa rrie ẹrinmwi, u zua. De u ma ghi zua. Wẹ mẹ wẹ ọ rhie tẹn wẹ, ẹyẹn ọmwa ma bọ owa vbe agbọn, a i bọ vbe ẹrinmwi. Ẹyẹn ọmwa ma vbe bọ owa vbe ẹrinmwi, a i vbe bọ vbe agbọn. Imẹ a mu ẹmwẹ na lele egbe a rrie ẹrinmwi, imẹ a mu lele egbe a rrie ẹrinmwi. Owa kherhe wa, u yo wẹ ya wa kusan na, mu lele egbe a rrie ẹrinmwi. U mwẹ owa. Jagba! Wẹ ma vbe wẹn, wẹ, imẹ a ya mu hẹ. Ọna usun ne ọ bọ owa vbe agbọn na, ne ọ bọ vbe ẹrinmwi. Owa na khian. Yare, yare bathroom. Ye bathroom, ọ bia. Yare toilet, pee toilet, pee toilet. Yare ọkpẹn window mwẹ vba, amẹ ọghe yọ, I mu a gbe wan. Increase, increase, landlady, landlady. Uwa rrie ọkhọ ẹre, uwa ho owa. Ughẹ ne ọguọmọ gha mu owa rrie ẹrinmwi, ọ fian okhuo. Agbọn ẹre ọbọ ne ọ na rrie, ne okhuo ne ọ mu khan na do mu ke egbe wan, ne ọ do a zẹ mwẹ wan ni mwẹ. Wa rrie ọkhọ ẹre. Wa gbe o. Osanobua na na ho. Mẹ rrie, wa sa. Wa sa. Ẹghẹ ne a tama uwa wẹ, ẹ ukpa hia, ẹ bọ rrie. Ọ gha rrie oziya. Vbọ sunu vbe a tie na, vbe na ku emwi yi Enọyanwa. Mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹwaẹn mwẹ o, a ta to wẹ mwẹ oye, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ọmọ zuọ mẹ khin, ẹ ti rhie fua, ẹ ti mwẹ mwẹ o, ẹ ti rhie fua, ọmọ zuọ mẹ khin, ọ be evba ru o, Enọyanwa. A mu mwẹ pot vbe owa rẹ yi. A mu mwẹ pot. A mu mwẹ pot vbe owa rẹ yi. Wa mu mwẹ pot jo. Ọna pot ni mẹ gualọ. Ẹdu. Ni mu ya flush toilet. E pot ni mẹ ya le evbare. Una mu pot ni mẹ ya sit. Una ya flush uwu toilet. Na egui. Ogun mọ la wẹ gbe. Eh? Ìwọ lẹ gui. Gẹmẹ. Abúlé wo lè ṣe gui mi? Lawa, lawa. What the worry you? No bastards! Nonsense! Wa ho wa. You too! You too! Fool! Pot ni mẹ ya le evbare. Udu agbọn owa na. Udu agbọn owa na. Madam, landlady, ya. Ẹko, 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 ẹko. Ẹ mọ sotọ muẹn. Landlady. Muẹn sotọ rre. Kọ. Landlady, yọ ghe na wo. Na kie wu wẹ rre nugume ya o. Jọba yi, wẹ kie wẹ. Mẹ mwẹ wẹn. Nọ mwẹ wẹn kie wu. Landlady. Je. Landlady. La yọ ghe, I da pay house rent na. U tama wẹ. Uwa wẹ ye mẹ. Baba re. Uwa wẹ. Wọ sunu. Landlady. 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 Iran gbe mwẹ ye o. Uwa wẹ mẹ yi. Landlady. DJ. Landlady. Ye. Gbagbe, ne u tama ruẹ, I da pay house rent na. Come. Afianma nọ, afianma nọ, fi otọ o. Give us some. Come. Miẹn gbonu kede. Afianma nọ, afianma nọ, fi otọ o. Kani. Landlady. Kani. Ne u vẹ vbe ovbi ẹdẹ uwa gun. U te wa gbe mwẹ ye ẹre obọ gie avan gie owo na kẹre. Kẹri! Landlady, mẹ ma rẹn vbọ sunu na yi. Yọ zi wa bi ye yu ẹgbe. Ẹrọ gbe ye yu aro. Landlady. Ọtẹn mwẹ ọbokhian. Vbọ sunu vbe landlady a wẹ otọ? Ọ wa vbe ye mwẹ o, vbọ sunu? Vbene uwu owa bun sẹ vbe owa ima na, uwu owa Kelly, ẹ landlady ghi vbe ya kuọ yi. Ẹ, owa unu wa ta na yi. Ẹ Santana mẹ ya dee, a ghe ne Santana mẹ ya dee, mẹ rre owa. Ah. So wẹ exhaust egbe uwẹ ne ọ khian ya dee Santana ne ọ ya filo? Wẹ zua. Daddy, unu ẹghẹ ọ ye ne na ke sunu vbe owa na na, ima ma hẹn na. Unu ẹghẹ ọ ye na. Ẹ, Lucky, wa ye obọ eva gu ne du ma ẹmwẹ ne uwa ta, wọ wọrọ wẹ. Ọ na ghe ye obọ gu nu. Ogieva gie ogho, wa wa gbe landlady uwa ye owa. Landlady kuọ ẹvbo ugha wẹ, u ya ho egẹ. Mẹ. Ah, ọtẹn mwẹ, ọ zua ma ẹmẹ. Why ha? I wa zua ma ẹmẹ. Landlady ya kuọ ye ughe tenant, ogieva gie ogho. Ọ vbe kpẹ ma nẹ vbe Ẹdo o. Gu ne du ẹmwẹ ne uwa ta, a wa gbuẹ. Wa ẹmwẹ kpataki ne uwa ta, wa ko ye obọ eva gu nuẹn evba. Lucky. Ena na miẹn wẹ uwa mu mwẹ na van re. Wa eva. Wa wa rre emwi wa, wa la imẹ wa rre. Ẹgiẹgiẹ vbene wa ghe wẹ na, wa ko rre emwi wa, wa la imẹ wa rre, baba vbe wa ghe wẹ na. Unu lẹ. Imi ata yi. U ma rẹn ta, unu ma rhie rọ guẹ nẹ. Wẹ, unu rhie, khian unu ya rre emwi. Ọ gha wọ na kuọ. Ọ wẹ na rre emwi, a rre emwi. Wa rre emwi. Ọ wẹ na rre emwi, a rre emwi. Wọ na, ẹ dua vbe. Wa gbe vbe ya. Lele, ewo te wa le hu fọ gẹ ma bi ogo na. Mimi. Wẹ wẹ, Ekẹli, ọ mwẹ emọ surukpa. Kẹghẹ ne a dọn ka wọn sa wa rhie aro lẹ mẹ, ya o kan. I gha fọ na ba, I gọ vbe gbọrẹrẹ a do wa, ẹ na wa lele. Ọ la owa. I ghi sobọ uro, sobọ, sobọ. Kpiti. Ẹ na ghi biẹko, ghi biẹko ya gualọ ma miẹn. Mẹ wa ghe tọ vbe ya lẹ. I ghi sẹ evba ni deba. Ọmọ vbe ye ne na o, electric ni a mu ye rre ni. Ma plug electric boiler. Ọmọ ye rre. Ọ wẹ ye mwẹ go, ye mwẹ go. Ọmọ lọ bọbọ titọ ọ ti. Eyi wa gbe. Eyi wa na wa gbọ. Ike khian mi. Landlady. Wa na gbe yo tọ ẹ. Wa na gbe yo tọ ẹ. Vbe iye wẹ gualọ khian wo wa mwẹ, wẹ gualọ khian wo wa mwẹ, la kpa jare, wa kpa jare ne ọ bọ wa mwẹ do. Landlady, ọ ye ne ẹmwata, ọ wu wa eva, ọ tua gbe, ọ tua gbe. Ah. Baba, ọ la wa ya gbe, ogun ọ gbe lu wa. Iye wo da ya na wa hin wo wa na. Iye wẹ ma rẹn, ọ gba ma wa na. Wẹ mẹ ghe, iran connect na kpa. Ọ chọkọ mwa. Ya wa tie ne apa ni na do gia. Ya vbe dẹ ne ọ chọkọ egbe ke ma ya wa, eso ke ma ya ma wa ye, ma wa wu. Ya dẹ gbe wẹ, ya dẹ wẹ ya. Ya tie ne apa ni na do gia. Ẹ, vbọ khin? My love. Vbọ khin? Ẹ vbe rhọkpa. Wẹ wa vbe niẹn ẹkun nẹ, wa kere ke lovbiẹ. Wẹ ne u niẹn ẹkun nẹ? Ẹ, wẹ ma na lovbiẹ. I yayi ighẹ emwi rhọkpa mu orhiọn wẹ ghe na nian. Ẹ o, ọta ne imẹ ye nọ, te imẹ wa be emwi kua ne I na rhie ovbi ọtẹn mwẹ do ke egbe. Ẹ o. Ma kekherriọ. U ma wa be emwi ku hiehie ne u ya rhie Susan ke egbe. Ẹse ẹ ru nẹ, ẹse wẹ vbe gbuẹ. Osanobua bẹghe ẹre wẹ u hia ẹre. Ghẹ gie ẹdagbọn Susan ne ọ ye obọ ẹre ya mu rhie, a do mu, do a mu orhiọn wẹ ghe vbe owa. A na miẹn u ma na ye ẹtin vbiẹ na, lare ne u gi ima gba lovbiẹ. Ne u hẹ wẹ. My dear, a lovbiẹ ban. Ọna ọ ghe lovbiẹ, wa lovbiẹ ban. E Susan ye obọ ẹre mu ẹdagbọn ẹre rhia nẹ, ẹ i wọ si yọ egbe, te u te ho ne u dia ẹre. Vbene na i wu irẹn kue ni, ẹhẹn na wu lele. Call am. Lucky, Lucky. Ao. You are wetin landlord? Hey. Lọga. Lare. Na wọ na wu wa. Ya sẹ dia. Hey! Ẹ lare! Egbe yan gbe! Sẹmi a ere ne wa kpọlọ gbe. Ọ wetin landlord lọga. Sa wẹ se o, meri do a landlady. Ọyàn pa. Eh? Good. Anything una talk in this house, na im dem dey do. No, no, no. Yeah. Ọnii ni ma wẹ, emwi kemwi ne u ta, a lele owa na. Good. Hey, baby Lare. Oh God. Kọ. Hello, owa. Ari owa. Oh God. Good. Hey, wa ko yo. Yeah. Not to wa. Wẹ sẹ. Good. Emọde vbe ọkhan ẹvbo. Emọde ọkhan iran la miẹn ban, iran wẹ rhunmwuda iye iran. Ẹmwẹ ni rhirhi ta, Emọde vbe ọkhan iran rre, wa khama iran. I wẹ ne I khama uwa ghe, ọvbokhan mwẹ, Aisọsa ne ọ ga. Ọbokhian. Good. You know say if our papa comot for this house, you tell am say anything wey I talk, wa lele. Erha mwẹ wẹ, me in charge of this house. No landlord, no guy. Are you kidding? Abu ama ẹ serious. Emwi ọkhan mwẹ rhirhi ta, wa lele, ne ọ ma o, ne ẹ ma o, wa lele. Vbene darling husband mwẹ kha kha ẹban, eni mwẹ ọre Aisọsa. I ma die owa na, ne I do gha kpokpo ẹmwẹ rhọkpa. Ah, I do gha khama uwa wẹ emwi ne uwa ru, emwi ne uwa ru na khin. Sokpan, ne ọ ghi rhie obọ gberra ẹmwẹ ne I ta, ọ mudia khẹ ẹmwẹ mwẹ. Good. Lare o, ọmwẹmwẹ. Uwẹ a ye vbe uwa ke dee. Eh? U gha ho ne u rẹn mwẹ, u nẹ sweetheart mwẹ na. Hey! Erriọ iran gele kha, iran wẹ mẹ, ọ gele rhie mẹ. Ọ kha gie a rhie owa ghẹ sẹ ba zẹ ye uwa re. U ma agbọn nu ye. Ọ da vbene uwa gbe. You too. Ya ke mu ye isisan. Sahe. Ọ ka ya yọ a. Good. Erriọ iran ye emwa na. Yes. Iran ye. Ẹ wọrẹ. Mi na kpe mi, iwe egbe ya fẹ wọ mwẹ. Wẹ ma mi ta sin. Degbe ne ọ wọ wẹ yi. Uki ha wa ye na, egbe wọ, egbe wọ, egbe wọ, u ta. Egbe kpa nuẹ. De kenu rrie. Iya rrie, iya rrie, iya rrie. Mu kenu rrie. Down. Ga wẹ na kpe mi. Down. Iya, wẹ ya gbe mwẹ mia. Iwe egbe wọ mwẹ. Degbe ne ọ wọ wẹ. Down. O ya gba, ya gba wẹ, ya, ya. Gi agba mi. Gua mi okhuo yọ wa. Ọ gha isu wa wa nọ do khin hẹ. Na wa wu ye nọ. Ire do wa wa ye bed. Down. La, gbogbo wọn ló tẹ mi. De na ni gbogbo rẹ. Bi na ya khin. Oh God. Wa miẹn. Ẹghẹ iran ya gu ye emwi ne ọ ma khian. Wọ́n miẹn nẹ. Wa gie ọmwa vbiẹ vbe owa. De khue mu uwa, khue mu imẹ. Ne uwa wẹ ne ẹ vbiẹ owa na ya sẹ a ne uwa. Wẹ a ghẹ a ya gu ivbi asan sọn. Uwẹ i rrie na. Mẹ ghi ya vbiẹ pastor otutu wa wẹ ne ẹ vbiẹ owa. Ne I su owa ne uwa. A wọ ju ẹ. Esu, esi wẹ do vbe irẹn wanre ne ọ do do ikpihue. Ii, ọ vbe suẹn egbe ban vbe mwẹ. La do. Iya de su wa mwẹ wan o. La do de wan. Du ma mẹ ti, mẹ a mẹ ti. Isẹtin. Mẹ a mẹ ti. Isẹtin. Ọni ọ ghe erha nọ rrọọ. U gha tuẹ ọvbehe, ọ gha ghe si wẹ. Unu ne u ya tọ mwẹ obọ wẹ ni, ọ kẹkẹ ne u khian. Rhunmwuda, iye uwẹ, ọ ma diẹn mwẹ. Iye uwẹ ma diẹn mwẹ. Iye la, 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 ọni sẹ owiẹ na. Ẹ fi kpẹgẹ iye mwẹ la wowo. La, inodẹ isowa, iran wẹ iran pa fi kpa. Vbọsiẹ? Vbene pa fi kpa na wa miẹn o. I paid my light bill. Hey. I ma pay light bill nuẹn. Ọgbẹgbẹ nọ vbe ghẹ. Nọ mwẹ. Vbọsiẹ NEPA na fi kpa? Ah. Vbọsiẹ NEPA ma fi kpa? Wẹ, ya khama wẹ, irẹn eva miẹn egbe, wa fi ekolo. Ẹ ti ma sa ni, ma ma pay NEPA bill nuẹn. The right thing NEPA imẹ nọ, I na fi kpa. Bu iran ne iran do connect ẹ. Te a miẹn uji. Te a miẹn uji. Wa miẹn u. Wa miẹn u. I respect wẹ o. Wa miẹn uji. Imẹ ye. Wa rhie ọkọ. Iye mwẹ ghe owa. Iye na owa. Ya lọ ghe khian gbe wa vbe igue. Ya i ga ejiri khian lọ obọ ya. Wa fian wu. Ọ wẹ irẹn wua. Uwu wua wa fian wu. Ẹi wẹ irẹn wua wa fian wu. Ọni wẹ miẹn tayo. Aza ehun dana ma mara. A wa wẹ NEPA fi kpa. Ọ na rọ vbiẹ mwẹ, lare, u ma na mwẹ mwẹ. Iya wẹ khin ta khuẹn, iya khin ma logun. Ẹghẹ ne avbe tenant ni kẹ fẹfẹ, iran bẹghe mwẹ, iran gha lẹ. Ẹ o lare o, wẹ NEPA fi kpa. Ọ wẹ do a han meji mẹ. Ẹ o lare o, wẹ ọghe e power odi mẹ hin nọ fi kpa. Ẹ o, ataberio, iya odi. Ẹ power odi yan ni fi kpa. Obẹ. Iye wa fi kpa. Ọsuwa, like mother, like daughter. Wa eva ma ye wọn ẹkpo lẹga, ọna wẹ iran odi, power odi, ọni NEPA. Otọ na, owa na mọ bọ. Otọ na, 50 by 100 nọ, iye ke nọ sẹ. I ma rre ye school gua zẹ ebo, ovbi mwẹ zẹrẹ wẹ gua zẹ ebo. Iye zẹ o. Gu tama wẹ, iye ne ma na ebe, ọ ebe nọ rre ugbo a. Ọ vbe gba na wa fo a. Ọ gba na wa fo. Ekhue mu wẹ. Wẹ ma sẹ nọ ye owa ọdọ, u ghe ovbi ruẹ wa. Ẹ, ovbi ruẹ na wa wu. Iye mwẹ ye owa. Iye mwẹ ye owa. A khian wẹ ne emọ yin mwẹ, a ghi ye owa. Umọ yin mwẹ, ọ na ye ovbi ruẹ. Wẹ rrie okhuo. Do kpia nọ, wẹ rrie okhuo. Ẹ, nonsense. Gu mwẹ tama uwa eva. Ẹ, owa na nọ ma sẹ owa na. Owa erha imẹ vbe igue, a la fo. Wẹ ne ọ ya kọ wẹ. Wẹ ne ọ rẹn ebe, erha na bọ wa vbe igue. Mẹ ne ọ ma mu ẹkpo lẹga school, I na bọ wa desẹ dọba ni gie ogbẹ. Ya ghi ju ẹ, ọ ghẹ dia gbe wa odọ. Ejini ga ilẹ ikpẹn abọ fo. Wa i ya mu wa gba ọghẹ, sẹ wa khian wu si. Avbe a tie landlady u vbe ladian, ya ghe uwu owa wẹ, ya ghe toilet, ya ghe bathroom, e ya bia. Wa vbe wu ovbi wẹ na, wa emwi ne ọ ma nu uwa, vbene I te rre. Uwa ma na fi sukpa na, I will deal with you. I will make sure, ebe aro, wa eva ni ma ye school na, ebe aro 5, 10 naira, fuska 5 naira, iya ya du wa zera. Wa mu dia kẹ mwẹ. Wait for me, I will deal with you. Wẹ wẹ gbe mi kpa wa o. Lare, ọ ghi a lele to de. Tite wẹ ni wan. U ma mwẹ wẹn. I ya khama rrie ọba, igho wa ni, tenant ni wa wẹ ya uze. Wa pian button, pian button, pian button, pian button. Set wa up. Ya tama government yo. Set wa up. Ya, ẹ rriọ nọ, a ti khian wẹ ya wa. Ẹne ya wa, ẹne ya wa. Ya tama government yo, wa wẹ ya uze wo wa. Set wa up. Baby, wa wuju. Wa rriọ kọ. Wa gbe o. Baby. I te mwẹ ọkpa ne a tama ruẹ. Dọmwẹ ne ọ khin. Ẹki vbe Isọkẹn nọ. Iran respect mwẹ zẹ vbe a wẹ te landlady. De emwi ne a khian lu ẹre na? Good. Baby, that's why I love you so much. Oh, kiss me. Ẹ o, n do fian mu unu egbe. Ọ fi otọ ma khin. Abeg me. That's beautiful. Yes, how beautiful. Anything you ask me to do, I do. The quick notice ni ya, vbene a kpa. Good. I can gbẹn baba now. They have to pack out of this house. Good. You should go. Ah, anyhow here. Better. You respect me. Good. Ọnọna, u te kẹ eva vbe owiẹ, eva vbe avan, eva vbe ota. Then ọ gha rre de 2 o'clock vbe asọn, u vbe rre, u vbe rrie eva. Igba nẹ. Ọ gha rre de 4 o'clock vbe owiẹ, u vbe rre, u vbe rrie eva vbe. Igba isẹn. Igba isẹn vbe ẹdẹ. Ma rẹn, wa ghi rriọ nẹ, wa lovbiẹ bed, u mu ye otọ, u viọ owẹ da eso. Viọ owẹ da eso. So that ne ukhunmwu ne imẹ ke na winna la rere, kọ ẹre ọ na winna. 100 naira nọ. Ẹ nẹ, mẹ ya mu ya rriọ hẹ. Ọ ma wa doctor abi ukhunmwu wa lele lele. Ṣé o need blood capsule abi wẹ wa? Wa. Okay. Wa rhie ukhunmwu sagiẹn ba o. Sagiẹn make na họn, make na ginger the swagger. Yes, sir. Okay. Go. Come. Come. I te wa do imiẹn. Do miẹn mwẹ? Doctor. Na, I wa sẹ wa do miẹn. Emwi ne I rre ba, ekpa imiẹn ne ọ rre egbe mwẹ. I ma de ru uwẹ, ne uwa rhie mẹ ni yọ, ne I na fo egbe mwẹ. Ọ na ya mwẹ di ne edian. Emianmwẹ? A i miẹn emianmwẹ ọkpa ne imẹ mwẹ ukhunmwu. U ma miẹn chemist mwẹ na nẹ? Ebẹghe. E federal government ọ viọ ukhunmwu ne imẹ ne imẹ khian. So, a i miẹn emianmwẹ ọkpa ne ọ rre otọ agbọn na, ne uwẹ a mu a die emwa na, ne imẹ mwẹ ukhunmwu. Etoto, ẹ na vbe mu lẹ, u na ya wẹ ọmwa ne ọ ma te imẹ ne ọ rre egbe, ọ ma ho ne ọ fo. Ọvbokhan mwẹ. I gha tie ẹvbo vbe, I gha wẹ ne I sikẹ ẹre. Egbe mwẹ ghi, ẹ ghi kpa. Egbe wẹ kpa. Egbe mwẹ kpa. Ẹ ghi mẹ oghian mwẹ kha na, wẹ ne I kha vberriọ. Ọnii nọ wẹ, wẹ ma ghi fian kasan dẹ. Ẹ ghi wa nọ. Ẹ ghi wa ye na. Unu ẹghẹ ọ ye na? Ọsẹ ọmwa ukia. Ukia? Iye mwẹ. Okhuo ni hia o. Okhuo ni wa hia. Okhuo ne ọ kakabọ wa wegbe wa nọ. Ukia ma sikẹ ẹre. Okhuo ni ọga ẹre nọ. Osanobua deba okhuo ni. Isẹ o. Yo, sokpan vbene okhuo ni vbe ọ ya copy ẹre na, vbe ọ ya. Ee, doctor, nọ tẹn mwẹ. Okhuo ma ye vbọ, ọ wa sẹ vbene a ya tie egbe nẹ, a de na mu nẹ. Du mẹ ke ma fian, ewe na vberriọ. Mẹ a dodge, mẹ i take over, ne I ya fi eki. A khuẹ iwẹ egbe wọ mwẹ, uyẹn iwẹ ku khia mwẹ. Erha mẹ ya fi eki khian na. Unu kie ọ khin gha ye wẹ khian te imọ na lẹ ne irẹn sẹ. Ne ọ do wẹ, ọna ye mẹ rhulẹ bu wẹ ya dee na. Ọnii nọ wẹ u ma gualọ iyobọ. Ọ i siẹ, ọ ye mẹ di ne edian na, I gualọ iyobọ, obọ do khian mwẹ gbe nẹ. Ọ ma, emwi ne ọ sunu wẹ, wa vbe gba dee. Ọmọ okhuo eso ne a viọ nẹ, iran ghi muẹn nẹ, egbe uwẹ ni ke na kpa. Doctor, yọkpa vbọ, mẹ ma nọ ọvbokhan mwẹ ye hie gba ni mẹ ye na. U ma nọ rẹn? Ghe uwẹ na rhie lele egbe rre, ọ vbe ne a ya explain ma hẹ, iran understand. Ma ka miẹn egbe case vbe yan na nian, ma ka la. Ọ ma de u gha vberriọ, doctor, ma wẹ sẹ, do mwẹ ẹghẹ ne ya rhie rre na. Anytime. Wa rhie rre, wa na office ọghe mẹ, wẹ ẹse mwa nẹ te uwẹ must miẹn mẹ. Nene okhuo ọ egbe ye ma sha. Dọmwẹ nọ hin wẹ. Ọ ma i khian ọma egbe, ọ ma i khian ọwan egbe. Ẹ o, churches wa nọ. Churches? Ọ wa ye nọ. Ọ ya di mẹ na. A ma i fi ọyẹ ọghẹ werriẹ. Ẹ o, bo ya di mẹ na. Imẹ ya ri mẹ bo ya di na. Ọ ma, I ya sẹtin ya hia. Ya hia inu ekhọe, inu ekhọe ya sẹtin. Ya rri, ma rre rere. Okay, no problem. Ma hia vbe kpẹ. Ya vbe hia, ya hia. I je square, train doctor. Oh. A i miẹn ọkpa ne gi iran mu gun ẹmwẹ na. Syphilis o, iran mu ẹre. Elephantiasis o, iran mu ẹre. Ya. Obọ ẹre du uwa dee. Obọ ẹre wa du uwa dee. Ya ghi yẹn vbe agbọn. Ya, la ima ebe na mi ya o, a ya mwẹ yo. A wẹ la wa gbe, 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 gbe. Ẹ i yẹn mwẹ. Gọgọ gbe uwa nẹ tẹmu. Landlady, what can we can jẹ? Why good oil? Why what can we can generator mẹ? Ah, vbene ugbana wa sẹ na, mẹ a rre baby. Wẹ ne tenant ne egbe ma ọkhọ, na ma mi wa rrie otọ, ma otọ bọ wa. Wa rre generator, wa wọn kpa. Ma ya rre baby. I ma mi igho ya rrie otọ. Ne u dọnọ na do dẹ ejẹ mwẹ yọ. Ẹ te ma zighe NEPA bill nuẹn. U rhie, u ma ya pay ne power holding. Du mwẹ ọkpa, mẹ na mwẹ generator na ghe ukpa, ọni vbe si gbọvua. U ya wa pay unu wẹ, I ya khama ni gbo tie ọku. Landlady, landlady, I tama wẹ, I tama wẹ, uyinmwẹ dan na ne u yin na, uyinmwẹ azẹn ne u yin na, ẹ ma. Mẹ wẹ tie azẹn. Ah, mẹ wẹ tie azẹn. Ya wẹ azẹn ni yọ ẹ na. Azẹn wa gbo, azẹn wa gberra gbe ijo. Landlady, ọ ma, ọ ma, ọ khian dọkpa, ọ khian dọkpa khuo na, ya tama ruẹ wẹẹ, egbe a tọlọ ọmwa, a tọlọ ẹre otọ, odukhunmwu a tọlọ ẹre yo. Ọ khian dọkpa. Ọ ma. Ivbi a ghe owa, ebe NEPA bill, u rhie. Izọkọ. Izọkọ. Emọtie. Good. Wa miẹn. Deghẹ wa sura, wa gbe unu ye ni vbe izẹkọ izẹkọ. Ọnii wa miẹn ma unu wa te izẹkọ. Wetin landlord don ga? Ọ sẹ wẹ vbo? Ano, orhiọn mẹ dae. Emọtie. Emọtie, ọ tie wẹ. Ye, ye oha. Lare wa na. Ọgua kan. Vbọ khin nene wẹ de wẹ kevbe ọgua kan, ọgua kan to agbo wa na. Vbọ khin, vbọ khin? Sikẹdian. I have important message for you. Dẹdẹ ne u ke ye emwi mẹ, mẹ ọ ye emwi ne uwẹ vbe owa na. Wa na khuẹn emwi. Boy school, good. No way. Beautiful. Go wahala. Yeah. I ma wẹ, I ma wẹ, u na gbẹn quick notice ne ima. I ma wẹ. Ọ ma khẹke ne uwa ru emwi ne ọ ke kpa owa na rre. Uwa ma khẹke ne ima ru emwi, u ke rhie quick notice ne ima. Ẹhẹn. Ọna plan uwa mwẹ. Ghẹ, I wẹ ne I tama wẹ, ke na kpa, mẹ wẹ egbe rhie igho ne uwẹ. Ikpẹdẹ a, ẹ i viọ ne uwa. To pack out from this house. Mẹ ma mu uwa vbe obọ uwẹ, obọ erha uwẹ mẹ na mu uwa. Mẹ wẹ egbe rhie igho ne uwẹ. A vbe egbe. Ọ da mwẹ mẹ. Ya ghẹ kẹ unu nene yi ivbi oko wa. A ma kpe, wẹ gha gbe okhuo yọ ghi ma. Wẹ. You have to pack out. Gbẹna hia wa wọ mwẹ, eh? Erha Dusu wa wa rrọọ na, emiẹn vbe erha Dusu wa ma ta. A gha tie ẹre wẹ, ẹkun khia mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ne ọ miẹn tu figẹdu. Ẹmwẹ mwẹ nọ a. Madam, ọna i na so yi. Ọna i na so yi. Ah! Evba fi la nẹ, ehun gha la nẹ gu ni sa ghi rrọọ. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ aro nian wẹ, vbene a ya gba gha wẹ emianmwẹ ne ọ mu uwa rre. Ọ wẹ khin gha zẹ ẹre. Toto, emọ khuọnmwi. Kene ọ khuọnmwi? Iye nian. Evba gha ru ẹre na. Ẹhẹn. Wẹ mẹ khian gba oghe, ọmọ ukhunmwu ne imẹ khian viọ ne uwẹ, wẹ gha ghi rriọe, uwẹ na sẹ owa. Egbe irẹn mẹ ke na kpa. Doctor. Wẹ sẹ doctor. I khuọnmwi. I hẹrhẹ ọghomwẹ. Ne ọ khuọnmwi rre otọ, ma fi ukhunmwu nẹ. Iya Jesu wa, e gu doctor na mu ẹmwẹ. Ọmwa ukhunmwu ne ọ khẹke ne ọ gha rhie ne ima. Sokpan imian ne ọ rre egbe ne ọ fo yan egbe rre. Ẹhẹn. Ọ ma de ukha vberriọ. Doctor lahọ, ghẹ gui. Ọ wẹ na khian. Ẹhẹn. Wa gbe ikpẹdẹ eha vbe chemist mwẹ na. Uwu ikpẹdẹ eha ni, e khian ya gba oghe wẹ. So, wẹ a eso owa, ukhunmwu ne imẹ rhie ne uwẹ ni wẹ do viọ ne irẹn. Egbe irẹn mẹ ke na tie a kpa sẹ. Hẹrhẹ ọghomwẹ. Ne ọ khuọnmwi rre otọ. U ma wẹ ne ọ rre bed ne u rhie ukhunmwu nẹ. U na wi mẹ. E doctor khin. Wẹ winna. Ẹdẹdẹ wẹ ma gba. Gba gbe ne u gie bu pastor mwẹ. Pastor mwẹ mẹ ti gba oghe wẹ. Ivbi iran fẹ pastor ti gba oghe. Gbẹgbe. Ẹ yo bi lọ mwẹ tiẹn mwẹ. Ah. Gbẹgbe. Na fún mi, gia gbọ oghe ma. Egbe wa wọ. Ya pastor mwẹ mẹ ti gba oghe wẹ. Madam, mi ọna. Mi ọna ne u mu nẹ wọn. Ọ ma, wa miẹn mwẹ rrọọ egbe. Everything a mu gie pastor, mu gie pastor, mu gie pastor. Ne a gba ghe egbe chemist mwa na nia. Wa mu ọna wọn, ọna wọn na fo ba, ne u ghẹ de gbe ma kpagbe. owa. Iya, wẹ la rre na la owa, u khian wa rre evba ni khọe. Ẹ, ya mudia khọe emwa, eke ne ọ rhirhi a rrie, ọ do vba mwẹ emwa. Uwẹ na wẹ te uwẹ khian wa rre evba ni khọe. Ẹ na ba iwinna na. Mẹ ka mọ wa vbe bọ na uhunmwu dan. Uhunmwu dan nọ. A ke khu ya lọtọ fẹfẹfẹ, mẹ ko ba ya fẹfẹ. Iran ke khu ya otọ. Osa ka kpa ya de Susan nọ rọ dọrọ. Susan! Susan! Ọ do vba mwẹ emwa, emwi ghi ya sa nẹ ba, ama. Daddy. My dear. Okay. Huh? Like it. Tẹ wa ta. I really like it. Susan! Susan! Gateman! Ena! Iye mi! Osanobua mi! A sobọ vbe ẹkhu o, enọ yan wa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o, enọ yan wa nọ. A sobọ vbe ẹkhu o, enọ yan wa nọ. Rhie igho wa mwẹ mẹ o, uki gba nẹ. Rhie igho wa mwẹ mẹ o, uki gba nẹ o. Ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Do ni igho wa. Wẹ wẹ ka mwẹ Musa si igho wa. Ma uki na na ye na nian, ọ gha ya deba uki eva ne ọ ka rre otọ, ọ nu gha uki eha. U ta ẹre dẹ, u khian ha mwẹ Osa rhunmwuda ọkhọkhọ ne ọ ma wo ne ọvbokhan gha ha mwẹ vbe ẹdẹrriọ ni viọ ẹre. Ọ ya mwẹ a dẹ ne wẹ egbe do họn. Do gha sa, do gha sa, igho wa do rhie na. Ẹ o, landlady mẹ nọ wẹ, ya wẹ a sa wẹ sunu. Wẹ sunu. Ọ bi iwinna, enọ yan wa, ẹmwẹ uwa nọ, ne ọ si ẹre na ye na. Face me, I face you. Ọ ma easy, my brother. Vbe ọ sunu vbe a tie na, vbe na ku emwi yi, enọ yan wa. Ma enu a sa. I khama ruẹ wẹ, iye yowo. Iye yowo iye, iye yowo iye, iye yowo iye. Ọ rhiẹnrhiẹn ne a ya gbe ukpẹ, sokpan ẹ ma na mọmọ gbe. Mẹ wa vbe rẹn right mẹ zẹ vbe tenant. A constitution in Nigeria, ne iran ka gbẹn, the second one, dede ba ne iran ta wa vbe amend ẹdẹrriọ, iran wa vuọn owa, te wa tie ẹre yẹghẹ. Enọ yan wa. Ẹgbẹ́ rẹ kìnnìún wa kéde. Uwẹ a mu obọ ke gbe uwẹ ba. Vbene a ya hin, uwẹ zua, u mwẹ wan. Kpada ne u gu mwẹ gberra. So, ọmwa ma mu uwa, wa na rhunmwuda unu ọkpa Mister Kaku mẹ, ọvbokhan landlord. Oh. Ẹki, wẹ, ghe, Asọsa, wẹ like egbe nana o. Ọga, ọ ghi ku nọ. La wo kpa dẹrẹ mẹ. Uwẹ gha gha dọghe igbinna, uwẹ ti gbe mwẹ nian. Asọsa uwẹ nian, uwẹ ti gbe mwẹ. Kpa dẹrẹ ne u gu mwẹ gberra. Ọni mẹ. Uwẹ ghi rinmwian na. Larre vbe ọ wẹ iran tie wẹ. Erhan rua o. Uvbi aye vbọ? Hi, hi, hi. E landlady. Ahan. I bẹghe nẹ wẹ a wa lalo ua o. Kakabọ. Ekhue mu wẹ, emwa mọ ne ọ wa ye oko owa ni, in bedside ni, ọ te ọdọ. Dọmọ ne u te bedside. Get out, let me pass. Ọsagha. Mọkpa erha mwẹ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ, mọkpa ọmọ ne ọ mwẹ o, mọkpa ọmọ ne ọ biẹ o, a waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o. You no fit be. Wa gu viẹ. Ẹ ki vbe isọkẹn nọ, iran na te wa ohọn zuọ. Good. Iran wo? Iran ru owa. Iran wo? Good. Aki! Jesus! Jesus! Good. Aki! Landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o, ẹwaẹn mwẹ o, Good. Atato wẹ mwẹ ye. Te I wa khian okhan mwẹ. Mama tie ọvbokhan emwi rhọkpa. Good. Ima wẹ ne ima ye rre, a deghẹ ọ mianmian nẹ, egbe ọmwa ne u hin. De ọmwa ne khin. Ọnii rhie ma vbe u ma họ ọmwa ne u hin. Good. U ma he vbe ghe egbe ne u ku uhunmwu wẹ, ghe egbe uẹ do sikpia wẹ, ne u gha họ ọmwa ne u hin. Ọ ma vbene u ma na rẹn ni de tama wẹ. Ẹwe. Yes. Ọzuọ. Beautiful. Ema bule. Good. Ema mu ọnọ wa ye ke owa, ne vbe rhie ọghọ ne egbe ẹre. You do. Brother will swear. Ọnii ọ si ẹe, ima na tie ọvbokhan ọzuọ, rhunmwuda ọzuọ ẹre u hin. You too. A waiting landlord, ẹ i mẹ khin, landlord in the making, ẹ i mẹ khin o. I know what to do. Ẹwaẹn mwẹ o. I know what to do. Ọzuọ. Ẹwaẹn mwẹ o. I know what to do. Ẹ ti rẹ mwẹ o. Ọmọ zuọ mẹ khin. Ẹ ti rhie fua. Ẹ ti rẹ mwẹ o. Good. Ẹ ti rhie fua. Ọmọ zuọ mẹ khin. O, ọ be evba ru o. Enọyanwa, ọ be iwinna. Enọyanwa, ee. Adesuwa, vbọ sunu? Vbọ ghi ru na wa tie mwẹ ladian, gie wa gie igho na? Wetin dey happen? Lucky, I ma ho ne I ra ẹmwẹ ne a tama wẹ, ọ sẹ na wẹ ne u bu mwẹ a die emwa na. Vbọ khin, vbọ khin? Lucky, emwi ne ọ wegbe sunu. Vbọ sunu? Iran. Wa wa. Osanobua o. Dọnọ, a ma na. Ọ ma gu egbe ọta ne uwẹ ne mẹ, Lucky. A wọ ọkpa lele. Ade. Ọ wẹ na gu imẹ obi. No, mama, ni a ma. Ma blame wẹ. Uwẹ tie mẹ ladian, gie a ma gie ọghọ na, nu gbe mwẹ obi. Ya gualọ ọmwa ne ọ yan ẹn. Lucky. Ọ na ghe Lucky. Ọnii ẹmwẹ ne uwẹ a tama imẹ, ne I ya gualọ ọmwa ne ọ yan ẹn. Erriọ ẹko fi obọ gua wa ghe wẹ. Internet ne mẹ ọkpa browse ẹre. Ma gha bun. Erriọ ẹko wẹ a ghe. You understand? Ọnii ẹmwẹ ne uwẹ a tama imẹ, Lucky. Mẹ ọkpa browse ẹre a. Mu gie ọmwa ne ọ yan ẹn. I wa wu. Hey. Wẹ na gbe mẹ obi, wẹ. Iran vbe do mu egbe mwẹ fi na, Osanobua. Lucky! Adesuwa. Adesuwa. Gbagbe akueguan. Ohin. Wẹ wẹ, a na gba vbe ikpẹdẹ mẹ a bu pastor. Ne ọ ya le erhunmwu mẹ, ekpa ne I ye. Vbene a gba ghẹ, I ya ghẹ ye ye. Ma, mẹ dede ye ẹmwẹ ye ye. Laemwi, wẹ ku mwẹ yayi. Uwẹ mianmian wẹ ebe ne ọ wan kha wẹ yayi ọmwa, ọ mu ọmwa egbe rran. Ne emwi ziengbe. Ọ gha sunu, sokpan ne uwẹ a mwẹ yayi. I mwẹ yayi. Ah. A le ya fẹ ọma winna. A mu orhiọn mwẹ yan yayi. Ọnise. De wa vbe ru ẹmwẹ. Ovbi a wọn na ye na. Ne ovbi ẹ yayi wẹ a mu egbe rran, de u gele mwẹ yayi. Vbọ khin? Vbọ khin? Ẹo, ọ ye vbene ẹmwẹ kherhe kherhe. Egbe mwẹ kha. Vbọzọ? Yade. Ọ te egbe mu. Tọta. Ọ kọ. Gele ghe. Ọ rhan mwẹ obọ. Ẹrẹ ghẹ ba ne ukpọn. Ọ ye kọ. Ba ne ukpọn. A wa ghe wa. Ba ne ukpọn, ba ne ukpọn. Iye mwẹ, ọ wa, ọ wa. Egbe wa wo. Egbe ni si wa wo vbe owa na. Wa kọ yọ. Epa te kpẹgbe. Eya. Epa. Irẹn vbe ọghe ọmọ ghẹ Harrison. Harrison? Epa. Aide Tony. Ọghe Harrison ghi ye vbe owa. Irẹn vbe ọvbokhan rẹn. I ma kene iran wẹ iran rre, iran wẹ ọse iran wẹ birthday party. Ne iran ya kpa sin eba ye ni khin. Irẹn vbe ọvbokhan rẹn. Dẹdẹ ne Harrison rhie okhuo yi. Mẹ rhie okhuo nẹ a? Baba, I ma ghọghọ gu wẹ rre. Ania. Wa miẹn okhuo na rhie isi mu a die owa ghe ọvbokhan irẹn. Vbene ẹmwata. Ẹ gi ma wan mẹ rhie ukpu ye otọ. I, ẹ na na. Ọ rhe ban u miẹn. A ru iran vbe sẹ. Ghẹ baba. Okhuo na rhie isi ya gbe obọ yi. Ọ gha i gẹdu, one alone, ẹ i nọ. Ẹ i nọ. Ẹ vbe ọnii ọkpa. Ọ na vbe de quit notice vbe ne ima. Iya! Ao! Laro, mẹ rhie order ne Harrison ne ọ ya rhie quit notice ne tenant ni rre owa na. Mẹ rhie order nẹ a? Ọ gha na khian khian owa. Ọ khian mu owa vbe khian. Epa, ẹ ti ima i te vbe gualọ owa ne ima khian park a rrie na ma wẹ. Emwi ne ọ wu ima re, wa ghẹ gẹgẹ ọdẹnẹ, ọdẹnẹ, ọdẹnẹ. Ẹtọ na ku na. A miẹn ọẹn, a miẹn ne uwa gualọ. Baba, ma kọ ma rre vbe na. Ẹsọsa, mo kha mẹ. My fiancé. Good. My baba. Oh, Harrison no mwẹ. Good. Ọ han wẹ to hẹn. Wẹ nọ, wẹ to hẹn egbe ẹ. U rhie iyi nọ egbe ẹ. Heo. Ihi. Wa yi wọ kan wẹ kan okhuo na rrie. Adeghẹ gha dobọ rhie okhuo. Ọnọna ne gadagba na, ne gẹdẹgbẹ na, ọ wẹ mudia owa. Ọ na ma kpọlọ sẹ wẹ. Ọ na mu wẹ, ọ na mu wẹ khian mu owa mwẹ na khian. Awa! My fiancé. Lahọ, ọ sẹ wẹ gbe, I gualọ hiehie, wa la, wa họ ẹre gha rrie odọ nii. Wa make marry. U miẹn kẹ ne u ye owẹ rrie. Awa! Wa ye zọ gbalegbe ẹ. Ọ, gha rrie owa. Awa! God forbid bad thing. Wa make marry. Ya wo wa. Mudia, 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 wa mudia. Wẹ ne ọ gha rrie owa. Awa! Wa make marry baba. Lahọ mwẹ. Lahọ, I ghi rra vbe iye mwẹ. Viọ emwi wẹ ne u kua rrie owa. Good. I ma ghi ho ne u rrie owa na. Uhọn? Baba, mẹ vbe kene mẹ rrie, I ru ẹmwẹ ọnrẹn. U gu wẹ ni bedside. Vbene gbẹgbẹ sun wẹ sẹ, wẹ na wẹ ni bedside. You are a bastard! Good. Me bastard. Good. You are a bastard! Bastard. Uwẹ rọ vbiẹ, uwẹ rọ vbiẹ. Mẹ na khuẹ mi, mẹ na. Go for big body, baba. Tie bọ mẹ, ọ gẹsẹ ya o. Ayọn ne ọ wọn nọ wẹ. Bastard. Ọ na wu. Apilẹsi ọ lọghọ ọkhan na. Ọ na wu na. Iran ma rẹn nọ ye, apilẹsi wa lọghọ ọkhan na. Baba kọ. Landlord, iran ya zanzan owa wẹ, ebo owa wẹ, u kue viọ ye owa, iran gha zanzan. Wẹ ma miẹn ẹdẹrọ. Doctor, la viọ ukhunmwu nian wẹ I ma miẹn period yẹn. I ma miẹn period ọghẹ. Vbọ na mu ẹfua? Wẹ nọ ẹ. E period wa na wi. Emwi a wi vberriọ, ọ wa rrie police station. U ya khama iran vbe station wẹ, u ma miẹn period wẹ, ne iran gu wẹ gualọ. Then any place ne u rhirhi khian la, iran gualọ. Ọ wa rrie any television house, u ya khama iran wẹ, u ma miẹn period wẹ, ne iran gu wẹ gualọ, iran gu wẹ announce ẹre every time. Wa ghe, wa miẹn ọnọ miẹn iran rhie guẹ. Ẹ, ọ ghe gbọ ne iran wan. Ọ wa ma. Ya, wẹ ọna wẹ u ma miẹn period, ọna wẹ te iran ma, de mẹ hin lele vbe eva. Emwi eva nọ, wa gu ma miẹn period wẹ, ọnii lugha, ọnii na misplace. A guẹ gualọ. Bẹ wa gu ma, ọnii ne Osanobua ya wi wẹ. Osanobua ye emwi wọ ma, u embrace ẹre. Wẹ wẹ mẹ ghi ru na. Viọ ukhunmwu nẹ ne ọ flush ẹre kua, mẹ ma need ẹre. Wa khuọnmwi nọ mọ. Khuọnmwi. Ẹhẹn, u tama mwẹ sin na. Ewẹn obọ dian mu ye sẹ obọ dian. Edian di milk gberra ghe. Ivin eva nọ, obọ vbe dian, ẹ iran gberra ghe, obọ dian na suck the breast. So, emwi ne ọ rre evba ni ọre wẹ, de normal abortion nọ, ọ 7,000 naira. Ne ọ na ivin eva na, ikpikpia wa vbe nọ, mu ikpia ghi lọghọ na khuọn nọ, that's 15,000 naira. Then ọ rhie 1,000 naira ba ẹre for the modalities na ya draw the this thing for. So, ya fẹ na 16,000. Ọni ma digbagbe, mẹ i wa ya biẹ ọe. Do a nọ a biẹ ọna yi. La viọ ukhunmwu nẹ. Ẹni a ma ti a ha ẹre. Vbene a ma dọn sẹ vbe wẹ na, a ma biẹ na. Ọna ma dọn sẹ ne a biẹ na, ọ ye tuẹ na rre ọmọ. Ni si a bi wa kpan nọ ẹ. Viọ ukhunmwu nẹ, ivbi asa, wa ha nene Osa. Nọ yan mọ wẹ a khuọn nẹ ko wẹ. Na, ma mu egbe ma u tama mwẹ. Lucky, wẹ sure okpia na rẹn emwi ne ọ ru. Mẹ ma vbe miẹn eke ne doctor na test ọmwa vbe tota, a lovbiẹ a ke test ọmwa. Ọ wa na lugha nọ. A wẹ ne uwa lo condom oghe 30 naira, a dẹ. A vuẹ yọ, vuẹ yọ, vuẹ yọ, vuẹ yọ, vbene ọ zuọ vu ga, I gha gbọn nia. 15,000 naira ọ da nọ. Ẹ, ọnọna, eva vbe owiẹ, eva vbe ota. Then ọnọna, ọkpa vbe ota wa khian vbiẹ. A mẹ na ya wọn o, u ya mẹ rẹ wọn na. Then, do gha rre 1 hour later, u rhie ẹhiẹn do 7, u rhie ye unu guọghọ, do ya mẹ rẹ egbe ya miẹn ẹre, ya mẹ rẹ ya suẹ sotọ. Mẹ mẹ vbe miẹn eke na vbe ye ẹhiẹn do wọn ukhunmwu ebo dẹ. Ọ khian mu ẹmwẹ mwẹ a, de tọ mu ẹmwẹ viọ, mu gu ẹn viọ evba ne u ya biẹ ọe. Lucky. Eya, wọ ha ya, ha? Iwẹ a ha sa. Ne I gbalọ erha bag nuẹn, wa tie police dọlọ egbe, wẹ mẹ ọdọ akpan nẹ, ne I ma mu nuẹn. Miẹn, wọn vbene I khama ruẹ ni, ọ wo unu bibi eva wa, bibi eva, gọọmenti gbele eva wa. Iran ke a gbe gbele ọmọ. La wa rhie igho mẹ. Ẹ? A vbe gba nẹ koko ẹn. Zẹ vbene I ta ẹre sin, la ọ wo. E 70,000 naira, ẹ i mwẹ ne a rhie nọ. Efa ni ma sẹ. La ọ wo, la ọ. E 70,000 naira kpa, ẹ i mwẹ. Ha, la ọ. Iwa ni ma sẹ, wẹ ku ẹ o miẹn ni ekhuọnmwi na. Imbesi. Ọmwa ma vbe ne ọ wegbe sẹ, ọ na sinmwi Imbesi. Ọ vbe gua viọ nene emianmwẹ. E risk mẹ a take na. Wẹ na te risk. La ọ, la ọ. Ọma, epa, uwa ẹ ghi gha gba oghẹ ẹre. Igho ni, u rhie ẹre igho owa rre, 6 months. Ọma, ya rhie nene receipt mwẹ vbe akota na. U gha rhie receipt gu mwẹ, abi mẹ do rhie, I rre do rhie, u rhie gu mwẹ. I wa akota na, I wi gha rhie nuẹn, kẹkẹ 70,000 ọrọre, ya ghi vbe rhie nuẹn vbe akota na. Ya wa rhie emwi ya nuẹn. Good. I vbe sinmwi ọkhọnmwọ kuẹn, a wa gua. U ma rhie igho ni rre, I ru. Ya, ọ vbe imẹ mẹ ho ni mẹ mu egbe ra. Igho kherhe ni khin, ya rhie nuẹn. Ite fi akuẹn vberriọ. Wẹ ne ọ khian ru. Ọvbokhan. Ẹ i ke kata na. Guẹguan ma, u ya guẹguan wẹ nẹ. Stop here. Oh, no, Tony. Daddy. U mẹ bia. Daddy. Ọnise. Daddy, daddy. Akhiata. Daddy, daddy, daddy. Ọnise, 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 Ọnise. Ọnise. Daddy, daddy, daddy. Ọnise. Daddy, daddy, daddy. Mẹ ọ ma khuọnmwi, irẹn khuọnmwi. Igbe ni ghẹ de temperature ghẹ high. Esagiẹn ọkpa ma mwẹ. Ẹhẹn, a wọ biẹ umiẹn mua. Igbe esagiẹn mwẹ nọ. Oya, la wẹ wa. Daddy, daddy. La wẹ wa, Zadua. Daddy, la wa nu gẹdo. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Daddy. Lo bẹ ba. Lo bẹ bẹ dine. Lo bẹ ba. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Daddy, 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 daddy. Ọnise tẹmẹ ra. Daddy, daddy, daddy. Oya, ibọ wẹ. Daddy, daddy. Dobọ wẹ. Daddy, daddy, daddy. Daddy, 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 daddy. Daddy, daddy, daddy. Ọni sẹ emwi kẹdẹ nọ. Dobọ wẹ, dobọ wẹ. Daddy, daddy, daddy. Tota, dobọ wẹ, dobọ wẹ. Dobọ wẹ, tota, tota. Tota, ọ gha fọba. Ọ gha fọba. Daddy, daddy. Daddy, daddy. Ọ gha fọba. Ọ sẹ owa rẹn, uwa i lẹ ẹyẹn gbogbo. Iye mwẹ o. Iye! Iye rre mwa! Iwinna o! Iye! Iye! Iwinna o, iye! Iye, iye! I lucky na. What's your lucky, Desuwa? I lucky, I wake up, iye. Desuwa. Desuwa, wẹ gha mama tama mwẹ. Desuwa, gbe mu. Desuwa. Desuwa. Wẹ wẹ na. Ukhunmwu na rhie ne wa wẹ na. Desuwa. Desuwa. Ire wa ma kọlẹ Desuwa. Wa mu lele o. Desuwa, gbe mu. Ah, iya Desuwa. Vbọ sunu? Desuwa. Desuwa ya vbe yan. Vbọ sunu? Ọ wẹ ko nọ. Vbọ họ ẹko? Ọ wẹ Lucky mu ẹko ne ọ mu iran dede chemist. Hey, Ita, funny, funny movement wa vbe Lucky vbe owa na. Wa khian wẹnẹ, wẹnẹ, wẹnẹ. Ọ vẹ nẹ na. Odo tue. Hey, e Lucky mu nuẹn. La rhie obọ mẹ la, gu mwẹ mu la. Ọni sẹ. La, gu mwẹ mu la. Desuwa la. Desuwa. Funny, funny movement. Ẹ ma. Desuwa. Do wo emwẹ vbene ọ ka ye. Vbene ọ ka ye, ọ ma sẹ vbene ọ ghi ye na. Ọ ghi rre agbọn vbe ọ rre emwi, ọ ma ghi gi mẹ ghi rẹn. Vbene ọ ka ye, I like my thing. Ọna zẹ na rhie obọ nọ ni ivbi agbọn na. Wo wẹ rhie obọ nuẹn, ẹ na vbe rhie obọ nuẹn. Die obọ nọ ni hin? Ẹ sẹ mwẹ gbe mwẹ o. Imẹ rhie uwẹ ye owa na ne u do gbe mwẹ ọmọ a? Vbe imẹ wo ovbi ya lu ukhunmwu ni ọ ya lu ẹre. U gha sẹtin huẹn ọnrẹn, ọ gha rriọ rre, u nọ rẹn. Wẹ gho wẹ mwẹ wan. Dodo lọ yi. Epa, mẹ do hu mẹ rhie obọ ne uwẹ. Die obọ nọ ni hin? Ọ ma gun. U khian gbe mwẹ ọmọ a? Ọ ma gun ekhui store. U khian, dodo, dodo lọ yi. Ọ ma gun ere tẹtẹ kọpi mwẹ. Wẹ tẹtẹ kọpi, wẹ ye tẹtẹ kọpi. Sister, ne uwẹ na wọ vbe rhie ukhunmwu na vbo? Ọ ya vberriọ na, ọ ye wo. Ọ ye wo. Uzagha. Lare. Iye gie ọ di dun na ne u do agbele mu a? Ha? Iye wẹ do agbele mu ni rhie dun na. Yẹn na hin, wa mu wa gie akpa, la wo wo. Okay. Oh, you are under arrest. Oh, gba yọbọ. Sure, sir. You are under arrest. Ọbọ wẹ wo. Ọbọ wẹ. A ka dede vbe te ne ya ke wa mu ẹsẹ. Wa vbe call mwẹ ne a gha do arrest mwẹ. Ah! Yẹ khian. Oh. Move it. Oh, ẹgbẹ́ la ma. E police mẹ rhie dee, iran ma here. New Benin, iran kede. Iran gha mu a rrie police station. Epa dọ ẹ! Wẹ ma murder case na hin. Oh, ọkọ mi mẹ nọ ikpo na ma erha gba erha mi. Vbe ẹkẹn wẹ. Ẹ, ovbi wẹ ne egbe ma ka gba na ni. La wa do iwa ko ni jẹ na ni. Ọmọ. Come on, move it. Epa, gun ẹko, epa, gun ẹko, gun ẹko la. Ai, moto. Gun ẹko la, ah. Madam, la moto gakpa. Vbe iye mwẹ lare, ghe ne ghi ye. E police a mu Efosa rre. Tare. Ẹ gọọmenti tie mwẹ. Efosa. Iye ma ka kpalọ sọ wa, mama. You know, hey, hey. La moto. Come on. U ma nu u ye na. Madam, la moto. Nonsense. La moto. Yes, go, go, go. Hey. Beautiful. Enọyanwa. Ọbe vbe uwo, Enọyanwa. Ena.